na sumurong na si aramat tari bata. Adu-aduho jo suamat tari bata par sitop panasa na adong. Mauliate mapade nami ay adu-aduho ko tuamat tari bata. Adu-aduho mamose tu Tuhan Yesus na durus mudar na humokot jolma manusia na tinoppa niya amat tari bata. Ang giya dapo akan na diluluan o jupang na di jalanan. Dapo to naman. Mauliate mapade nami. Ngayon dua-dua ko tutuhat Yesus Kristus na madubus jolma di Portibion. Suang sauninang na madubusita na pungudison. Adu-aduhong matutod di Porbadia. Asa totong badia saduh na diak kana marhula baru. Nang sudiak katamu naro saduh na do raja ni na tua-tua naro makaholongi hami. Adu-aduho namang. Gabi masalah horos mauliati manipad nami. Na mangido mami tu pad nami asa marmula gabi jala marmula horos. Bayan namang godang mula-mulai. Marontor dari depan. Ya. Mauliate mapadde nang beko godang mulai ang giyak matutu marmula gabi marmula horas pas-pasuan ya mata dewata bae magodang sopay las marsobay ta ingan at markalinik ya kalinik basali Mauliate mapadde nami ebeko godang soba rami tu mata debata paroro na sumuruy ang giya matutu gabi dirati salu na hami na marhula boru suang sauninang keluarga na makaholong hami salu na do raja ni hula-hula nami mauliate ma atong padde nami na yung mga diya mahami mga diya gabi mga diya horas asa totong sitong sungguh horas jala gabi. Bae ma godang liat laos sali mga dia may sali mga liat boru gabi horas atong kita mando pakokkusad do mangi hutan sida. Iya. Kita hula-hula tahu. Iya. Maju.
Halo, halo, halo. Sahani Doda, sahani. Satu hari. Iya. Sahani do, sahani. Sahali penang toluhani may. Baru tinggal di tempat. Hula-hula masuk ke tempat biasa. Eh, Horas, horas. horas, horas. Jadi PT Sosaha tu boruta do amang boruta teh marsisiukan majolo. Buah kira-kira. Hamdoleku, sonari nga tonga sada. Tunggu sada. Buha mo lo sokonon. Isi Tunggu dia. masiu-siu na, isi pada para serohani. Na baru tarpasu-pasu osot dia. Na baru tarpasu-pasu maniuki. Masud alana. Na marabang maranggiok kan. Na sida maperjolot tong na marang-maranggi. Isoma pada para seroha alana waktu do mabain ni. Atau nga sada. Ako pala kalau persiupan, roh makik karami boru nga 2 jam. Atau ram Molo petung holak kalakoni jolo. Langsung kita majarang manang pemaniuk manang pemanabe. Ba. Nasida matabay nasa torringkas kita teh. Nga? Aduh suruhata. iya. Atau pada nami. Neng Roma kami. Maniuk manang pemanabe-nabe dia kana manabe. Imadi pengantin dohot orang tua pengantin. Baik namang. Oh. Iya, dapat to namang. Iya. Dihuton na siya porui. Nasa na maramaraki. Iya.
belum mau diate mak. Waktu anu pasata mi matu huwa mang boru nami na boru nami kale nami do iboto nami sa luna. Pasata mi ma partikian. Aku mutal pihak karubiani asabor hatta mi raja di boru. Nang manop bahula-hula namyom. Walau masa kabar bilang, walau sungguh
naman ipuli ate. Marjupay ito nga mahita. Horas sa halipe, baru mula to tempat. Iya. Marjupay ito nga. So, ni nagkamuak kaburo namin, amang buro namin. Marjupay ito nga mahita. Baru asa ta pamasukan nun, ta jow hula-hula ta. Matutu. Kung pinaboy ba ka namin, palasarohan ni, para mandamyon, na madyalo tarpaso-paso, ete bulong sirere, bulong tibaho. Horas sa namin kaling na siyam na mabere, horas sumama na siyam na madyalo. Iba tatagan ba natin? Las maroha, gabi horas. Jumpa. Balak ka nakit. Ya, jupay ito nga. Ang kumoro'y mauto si Matutong na. Motor nakit. Kembali ke tempat. Putar huasaan nay. Baik kasahata si Tiyuy. Ya, kotor. Putar. Baik kasahatan nay. Sada dua dulu. Horas. Ido. Tutulang namin, hula-hula namin. Mulai siyan hula-hula parjukot, sahat tu hula-hula na poso. Parjolo ma, hula-hula namin, tulang namin purba, tapos saribu, na mangihu diak ka na marahamarang kihami sa luna. Ala di tulang naroot at tusuho reko kusado hita. Sude. Rola siap. Si Talasarihon. Untuk kita, merokok kita. Sopa martotong. Mulut tindak langit-langit. Malangkay taduan lang na ujolo. Marokot di dua hari. Mulut tindak langit-langit. Malangkay taduan lang na ujolo. Maju ujolo. Ipa untuk kita toluhali. Tokuhita na si Tulangta. Maju terus. Tokuhita Tulangta. Itogo. Romano siap tulang. Romano siap. Iya. Sampai di Togo. Mundur. Romano siap. Nah, Samsung kembali ke tempat. Baris pada sang Totoko. Terus
Iya. Marsalam, Mbak Marsalam. Sambil Pak Isa. Putar Sekutur Sakuli. Sekutur Sakul. Pak Isa. Pak Isa. Hey dong. Hey, Pak. Daga, daga, daga. Hey, Pak. Hey, Pak. Angkohan namin mungkin tiki acara nami maholihan nami maberehata hubani Indonesia terlebih mahubani pangonol nami. Terima kasih mak. Terima kasih mah Todong Purba, Todong Bona, Tapos Saribu. Ya, terima kasih mah bani Tuhan. Bani dilu-dilu nasyam nami Todong Tapos Saribu. Dombadas itonga-tonga di rumah nasyam. Nokanai makela boto nami na nami. Domba huwag kami boras tenger. Boras sipir ni Todi. Songon haday na bantuan ko nami asa pirma poki. Bahul-bahul pasalongan.
Pirto dita lucu-lucu ng akapanamutan. Sa unima siya kami tulang purba tapos saribu. Totong Munte. Songoni mahumahan nami kuna tulang na siyam si Majorang Margana. Tung pehola poras pir nakin na boy ka nami. Song kata na matua matutu si atahon nami huna siyam galang nami marga pitu batu. Pir men na poki bahul-bahul pasalongan. Pir matutin na siyam ganup. Say jumung-jumung ma pasamutan. Matutu. Iya, malas mauhur. Manapay. Oke, sonay totong na mabuat para mang maranggi. Totong pabuatan ni anak. Bona ni Ari Munte na siya jay. Munte na siya jay. Hindi na sida. Doko na siyam, mata na siyam. Terima kasih Pak Hubad yang siap keleng nami pintu batu. Sisa dah tabangan nami doko kakapar tubuh. Terima kasih Pak. Masih sadahata dokon na si tulang ta. Bona ni Ari Munte na siya jay. Mau date di hamuna hasu huton bodon. Suang songan ni dok hula-hula ni hula-hula hasu huton. Iya, totong si Sesuai Payung. di hata ni Tonggoraja. Totong di totong namin si Payung. Tonga sada tepa ikomar si panganod do hitamang ina. Jadi manang napo HP malo hamu mamake waktu na sa ngai. Bani tondong si payung, sada doriah nami, holima sangat acara nami memberi sahab. Terima kasih mak. Iya, ay masahat na siyam kadupat totongon natin, malas mauhur. Sabar mahaminang, musik na. Mainkan. Hey, hey.
Ipahisa, ipahisa ita. Daga, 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 daga. Hehe. Oras, oras, oras. Ya, jadi hubarin siam permusik nami. Sihol hanami Kita perhubas. Asa manarupon masuk kita tuh perhubasan. Awak tu pasu-pasu nami hupani panogolan 45 nami. menit. Asa tato Asi perhubasan. bende siam musik. Namar hadumu aku zon mitorna podes-podes ni bende siam. Iya, maju mahita tulangon. Taruh kita pasu-pasu tahu bani panogolan ta. Iya. Iya, masuk dah siap, masuk.
sasaha salu na Panginoon ni pasaut tuhata. Baik kasahatan ay pada musi tiyo-tiyoy. Sada dodolo. Horas. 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 Tokinday pa yatruhan namin parhutula siyam tulang da. Sawar na siyam. Hita suhut na siyam totok ko ganun bagus sampai ita koma. Lamadalo totong naniabangan. Barutu do rombongan na. Naniabangan berutu do rombongan. Aseh dilo na siyam rombongan na siyam. Mendahikan kita marga berutu. Bere na karinana mo rombongan. Semua kita sesuai ingkat penangguan ni perberunta. Si baik mau persiapan tak? Hula-hula name berutu do rombongan na. Ibotohodo takas siya tano dairi do nasida. Baik musik nomor 2 putus eh. Iya. Langsung baik togu mah, togu. Oh, mula tulang. Waktu membaik. Berisada bersilangan.
berbeda persina. Persi isara sokoni. Alam ko isotang pola dong sokoni. Ido mabay. Iya mo amang buru nami. Alamar siargado hita diadati. Alahami pak ikon pasatun nami dodat papai. Asa sahat yak katang yang nami. Yak kapasu-pasu nami. Perlu pekamuna akamang buru nami. Sudi matahe saluhut na hamuna sekeluarga. Di manogot nyarion rodo hami hula-hula muna. Ima mapuan buraspir. Asa gawe matong songon nedok nama tua. Boras sabur-saburan pinantu tinggal pasu. Boras mai taganupan di batama mamasu-masu. Matutu. Hubak kami deson molo pehata pak hubaing asa tadda hula-hula muna marga pak. Dah. Merebukaskan bakas lampis. Asang giat mau merlampis-lampis percekin mentekin kene. Imo ngoksa sakat bru namen nyabi ngentene. Bagi nolama mo baka kembal pengeluk-lukutan. Sorip nami mentekin kene. Asal lot pencarin dene. En mo lukut-lukut na domi kene mo baka kembalen. Bagi nolama mo belagan petar. Asa malay kunduliken gabe kundulun raja mo. Malay pedemi kene pe gabe nipis merandal maroh mentekin kene. Bagi ngokumpah kami sen lemang. Mulai senai alamalket ngolemangen lokot yaka perkeluargaan di hita. Itu simbol non filosofina di ami papa. Bagi mau kumpah kami sen manuk jagur. Molo na jolo mang burudang adong jam. Jadi molo baru-baru rumah tangga di pasahat maun. Jadi molo martahua imana jam 4 asa tibudungo lama cari. Odo simbol non baru manuk tahua. Asang giat martahuak kamu di paroro di buru nami mardopek kamu na mabuan dia kahanguraun tujulon nyeron tarbarita hamu marhitehon nakaparmen menon songoni mana boy tarpatu pahami di bagas atikion siluan nami mardopek kamu na marhite tangyang nami tuamat tarita jalo hamu akang baru pasat tamu tubur mula kita di bawah kami do parbu epir. Matutu. Do rohana minian tatanan sahat kami tu pogu ni alaman muna. Asal pasat kami jo parbu epiron. Gabe horas. Kamu raja ni amang boru nami. Taringot tu hata parbu epir. Asa gabe matong songon nama tua. Pirma pokki bahul pecaloman. Pirma petuti muna. Dia kamang boru nami. Jomut nang dia kamang matutu. Ngabe mangkora be STM do natua-tua di huta. Jala sesuai do pakatayon nami. Naing do dia borhat tami manobay hamu kaula-ula na ibagas tortor. Alay idok para makomma helamon. Do borun dirajai parmen nami. Dung sidungan nombangan alani waktu mabait. Jam sada to lupuri komersi panganon idok keputusan di tongko raja. Maritim ada sidan noni na isiman do borhat rajai pasato palas rohani helam do boru. Soalnya mapangin nami raja nami, buat kira-kira. Gabi amang buru. Ada yang gak date. Dung saya nombangan, saya majalak kita sarhu nak kena makaholongi, maritiman no penganten, isiman no ro akahula-hula ta pasahato pala rohani penganten. Atong Tarsongonon yan. mahua tulang. Molo nga sidung mangan anong pakatayon na mara. Sa tokit do, 2 lagu doon na si Den na. Wah kira-kira morosonari pete somangan. Ele kamu jo na to ni huta. Dereng bintang narotang jumpa di tengah asa borhat tami. Jumpa di tengah mai tado hula-hulat ta. Ima musik na. Maju hita. Si matutu ang komoru. Ido.
lah bulata, baru gabe sa toras, baik kasahatan ay, pada mo si tiyo-tiyo. Sana dua tolu, horas, horas, horas. Baru kerjasama, Pak Bon. Iya musim Tuhan nami raja ni hula-hula nami sa luhna. Gabi amang baru. Surema doh todong nami, doh ropongan. Ison hupasahat kami, tudu-tudu ni si panganon, namar minak-minak, ju namar saudara. Molo petung sonor raja nami na buhay hubay kami, nas marohamu nama jarohon. Hatani na tua-tua nama dok titin na tinopa, golong pangarahuna. Molo petung sonor raja nami, asi marohan ya mata debata. Saigo mahita Matutu. tajalang. Tajalang, mulak kita tu tempat. Beru kebasikan tandai, kebasikan. Pekadekaikan tandai. Pakai mesin. Mapuan itah nalas. Siangkian mamarhita tang yang nami las badan dokter timuna. Dohot dek kesimudurudur. Asa dur hamu turuan di bagasan parngoluanon. Nang dek sahat. Sahat dia kas nasakapi rohatta. Dohot dek di nagajang. Asa gajang umur dia kahita marhula-hula baru. Matutu. Asa gabe masongon na nama tua. Si titi main si gopa. Golang-golang pangrahutna. Mula tu songon ni penaboy terpatu pahami. Oti sosadia di bagasan tikeon. Setu hatta mamgohi pasu-pasuna. Matutu. Salah pamu, nejolon munabi. Wag kamu tuson hela panggohine. Iya. Pagsana siyam na pada sodeke. Wag kamu tuson. Si buat sayur rohiama husopo. Kela nami. Kela. Wedi ke kela berutundai. Wag kamu tuson. Ya ada ngarok keringan na. Jadi, Puhun ko masuk. Pesakat mah panggohine. pasonak kita tokin nasi pada semajalis. Mabetong ko. Ipada sana mi mahul majalis Korea. Panggohina hurang ko amang baru. Mangihuto nompong Alfredo. Tabu Saribu. Ipada sa Tabu Saribuan. Manihuruk. Totong manihuruk. Manguton lai paperengki. Si Marmata. Togo-togo dan tonga perkade permedan. Si Marmata. Mangihuton lai. Nantonga. Pak Hanna. Tabu Mola Saribu. mabagi sayur do ikan unang iberek Tabu kalakna Saribu. dah. Permedan. Mabagi sayur do ikan unang iberek kalakna. Totong pembuatan Dan di perlu Al- Permedan. Girsang. Alang kay sana. Kasi kita ndai. Yang menandai. Mangihuto Pak Charlie. Munte. Asal mengetukoy pertaduan. Ipadas. Pertaduan Johardi. Mangihuto Pak Rawati. Manihuruk. Jalo ko na malakari kita berngas sa buhay ngalangi. Mangihuto Pak Maria. Si Hoping. Persinabuli, Pertinampunan. Pariban. Mangihuto Mak Grace. Purba. Ipadas. Mangihuto Pak Rafael Marpaung. Persinabuli. Melawan tidak hasil melanjutkan. Upampeng. Mangihuto Pak Ega. Sinaga. Pahampun. Imang kan upampeng. Mangihuton Pak Gip. Berumpel ka. Siburian. Sendalan ngi. Mangihuto Siriudi.
Pamenteda. Mangiuton Pak Alfredo Lingga. Nandame. Pamenteda. Mangiuton Pak Jimmy Sibolon. Nandame. Mangiuton Pak Jonathan Hutakaol. Mangiuton Pak Niko Tabusaribu. Pak Niko Tabusaribu pada soe. Berutus si Mang. Mangiuton Pak Bastian Sianipar. Kita marga berutus telumpungi moda. Si Mang. Mangiuton Pak Angel Manihuruk. Sinabul. Berutus Sinabul. Mangiuton Pak Paharapan Manang si Prengki. Si Matubang. Pak Keres. Pengkeres. Ima Mataraja, inata soribada, sunima kekeluarga, nama kahulong kami. Baik godang na naupartusi. Silakan. Lawan Tuhan bisaran, hubereng Tuhan sudut dari pada kondisi barat. Siluk di partudut dari mencelahi si jalan, aidang jumpa. Nama teori si diorang tondang jumpa.
masira mamatikan ulah nari mama urang nande nangin enda si beluna encari beluna nami macam-macam tuhunan si mangga murah gelah ulah macam nari ita masira mamatikan ulah dalam mama murah nande nangin enda si beluna encari beluna Kalau kita ada telepon sama. mama tegang ku sayangi ulah nari rasul terus pergi golang duan tada duan ulah nari sambar punana ayo tuhu balang di nasi pancur batu larasa simpang selayang kesiti saja kin be aku tadi kendu minter terbayang-bayang Ngecap-ngecapen ke tuhu buah kedondong Tukur sadaman lua tak kedali tua Mematikan ulah pada buah serondong Ngande nangin enda ingat ergani-gani Igandu metua Aduh abah, bukan maksudku begitu. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Bah, nona cantik statue habis buang muka. Sama aku mesra tiap hari sampai planet nona lebih pingan nona manis lah. Nona statue setelan cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang sudah terima asal nona bicara. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang sudah terima asal nona bicara. Horas. Horas. Hora. Dong arisan mo bang udah. Arisan di Batu Raja. Anak baru bere. Nai huto na siyam. Ma. Ay sorrahan nami sudi. Malas maruhan rohan na siyam mamereng hararo nami. Adong pe songon. Nai di papunguni. Dong arisan na siyam. Ay si ibado mo do. Nahan paparan yung sila sa bungan. Tung sa dia bay. Malas mahur niya majaloy. Jadi songon huang kinami pengantin. Selamat menempuh hidup baru ma ihan di mana dua. Jadi hanabi ng pala kejang-kejang alana nakin hata ni padita ni gerejay ma jenges tumang ay mazolom na siyam kasi jenges keluarga na siyam hadjon kuatas. Jadi songon pe hata nami kanarisan tapay na siyam baru. Oh, jadi yang ko buku ima song panguruan pun ni arisan do han peparin na pui ala si jama buku sibuk lebih dapur akim may badas. Mala suhur nami, ipamasu-masuan ni boto nami bani sadarion. Ando harma, ipasu-pasu Tuhan. Ilehan ibere rezeki, jana rumah tangga, nalangkeng huluban nyari. Ijon rodo ari satta Batu Raja. Nadao pada son anggaran dasarta, atap nasona hape holi, malas mau na siya maganupan. Sehat na siya manguda, adok nanguda. Asyadok komani nalaho, pangadudan nami. Ay sonop pehatan nami, terima kasih. Jalo pas-pas patung hajabuan. Ay ma panagulan nami, pakon buru nami. Pun keluarga besar Pitu Batu. Jadi jon nami jongjong ay ma soman na siyam. Arisan purba boru bere bebereni bani panorang sedarion. Malas somawur nami tene bani panorang sedarion.
Alan ni Diardo Merdala nagalupan Horjatta surah-suratta ubani Tuhan na ibata. Jadi adong si padeson nami umbani arisan purba umbani dos Na hurta. tua ni huta balandong. Sadia sian be balandong. holi nabui ipondoson nami ubani na siyam. Iya, na tua ni huta sian balandong. Sa Majaloy. Patungon pulo ben narion. Na orang kali. Na tua ni huta sian barake. Tetap iramat kon Tuhan. Jadi keluarga na berbahagia. Rosi ubani ari-ari namang huton. Pamalas uhur taganop tardobi ma pamalas ni uhur ni duatta. Sunai pe hata na pondok na boy tarhataw kanami malas maur na siyam hagalupan keluarga nami Pitu Batu. Tapi soman godong nasiol masap. Isiola na jalang hasuton, bekam godang na nahobarusi. Masuk minangin sos gobya. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Masuk minangin sos gobya. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Siapa pembantu Riba-riba buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami letakkan sebagai tanda cinta kasih. Masuk minangin sos gobyang. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Masuk minangin sos gobyang. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Masuk minangin sos gobyang. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Siapa membantu Riba-riba buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami letakkan sebagai tanda cinta kasih. Masuk minangin sos gobyang. Bayar dengan piring gantung. Ikat kaset tanda dengan arat. Tongsu masuk minangga. Jika lomba mengenari turang di lada cerah. Gula batu nari turang di lada cerah. Gula batu nari turang. Oh si kacang koro ari turang. Oh si kacang koro. Ora.
keluarga nah udah potok kami, ima keluarga Pitu Batu nang songoni ma doho keluarga besar si Barutu. Dison inang hamiro sian keluarga besar SD 030356 Tanjung Beringin. Nadoho dohami memeriahon ima pesta ni adik nami si Nelly apala di Tikyon. Tuhamu Nelly, dison hamiro adik, donga muna sa daulaon, ima namamestahon pesta pernikahanmu. Jadi adik doho tu ito nami, selamat berbahagia ma dihamuna padua, parjolo doko kami. Sayang gia ma keluarga na Baruon, gabi keluarga na Daulat, keluarga Sitirion, keluarga Nazaret, sejadi mahamu sebagai panutan untuk keluarga. Jadi di sonanggi Nelly, ipapunghamil as ni Rohata, siandos ni Rohata doon siya sikolata, oti manang susadi ang ibotoho rupiah na anggi, alay, ba, sa marguna maon, waka, nasitong si pakyom muna, na manabanabay, sa itong gimo tugula pakyom muna. Jadi itu songonipen no di haroro nami. Ibu kami akasilos ni rohanami dek ba las maroham majalo. Las maroham na mabukayakan itu ni tangan nami ya dek. Jadi selamat berbahagialah. Semoga lah menjadi keluarga yang baik di tengah-tengah si Pitu Batu nang Barutu. Melihat godang mahu pasaro nami sudah keluarga nah udah petok kami apala di Tikyon. Melihat tema. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkatnya kita boleh berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat. Kepada Miss Nelly semoga menjadi keluarga yang baik dan diberkati Tuhan. Sekian dan terima kasih. Jadilah keluarga yang baik sebagai panutan anak-anak sekolah. Semoga langgeng sampai seterusnya. Kami dari orang tua atau komite sekolah mengucapkan selamat berbahagia di hari pernikahanmu. Inilah hari yang paling bahagia. Semua merayakan di hari pernikahanmu ini. Adapun nanti sedikit kado-kado adekmu sama orang tua, balas rohanmu na majalo na oti susadian na boy tarpatapahami sa Tuhan tama na manggoki pasu-pasu na di hita maulate. Ahro na kakaya na kon namyon. Neng marjaw ka tinalaki, sitesu na so botoy. Padabang mamusinay. Iya, pandang pertama lihat nona langsung suka. Bah, nona salting seju habis buang buka. Sama aku bersenyum tiap hari sampai planet tanah lebih pinggan nona manis lah. Nona statue setelah cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Aku pasti terima asal dari nona bicara. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga ampang yang rayu. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga ampang yang maju. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Aku pasti terima asal dari nona bicara. Iya, buat mobil plat TM 19 agar digeser ada mobil yang mau keluar. Iya, sekali lagi buat mobil plat TM 19 agar digeser ada yang mau keluar. Terima kasih. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Bah, nona salting seju habis buang muka. Sama aku bersenyum tiap hari sampai pada tanah lebih pinggan nona manis lah. Nona statue setelah cuek aduhai.
telan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga ampang yang rayu. Stay telan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga ampang yang maju. Kalau nona suka jangan buang muka, jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura, abang seterima asal ada nona bicara. Hey nona, pardalami, doma tambah mentelmi, parsamin, doma tambah gayami, pardalami, songo pragawati, parsahabi, saksong berbahasa Jakarta. Badon ni balosmu, sangka mulak mahamuta, husisei hamboto, halami megani uhuruhu, tajuk papa kunham. Siapa sih gue nggak kenal, ngapain sih sana lo balosmu bagus. Lampalah hamboto, sok berbahasa Jakarta. Hari taringi kota Jakarta, lupa apa bani istilahnya. Rimbang po ihar madrobong, bahasa Jakarta maham song, hapen si maluto. Hora. Kami di sini Bang dari teman Abang dari Manado, Ikatan Mahasiswa Kristen Batak yang ada di Manado. Kami mengucapkan turut bersuka cita Bang untuk Abang dan Eda juga. Selamat menempuh hidup baru Bang. Semoga rumah tangga yang harmonis, bahagia, menjadi contoh untuk keluarga dan juga warga sekitarnya. Di sini Bang kami ada membawa sedikit bingkisan Bang. Biarpun yang kami bawa ini dengan sederhana, kiranya Abang terima dengan sukacita. Dan kiranya juga Bang, Tuhan Yesus yang menyertai kita semua dimanapun kita nantinya berada. Biar kiranya juga kami dan teman-teman yang di sini yang belum punya rokap, semoga cepat dapat rokap biar nggak tua-tua kali ya kan Bang. Mungkin itu aja lah Bang yang mau kami bilang. Dan biar kiranya Kami mewakili Persatuan Mahasiswa Karo di Universitas Samratulangi Manado mengucapkan selamat berbahagia, selamat bersukacita. Semoga ini menjadi berkah buat keluarga semuanya. Walaupun kami sederhana yang datang, inilah kami Bang, kami masih ingat untuk datang ke Pesta Abang. Ini aja mungkin kata-kata dari kami, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Sihol masalam, ima rekan-rekan ni anggi nami nasian Manado. Bekauma laguna namar pardu matusi. Zaman Dailana, zaman Siduria, Goda Utaring, zaman Siti Nurbaya, Lana kawin paksa, Lana rasa cinta, asal suka sih boleh-boleh aja. Bapak-bapak rayu nasi muda-muda, nande-nande guranda anak beranak, ku cenda atengena,
mah itu tene. Jadi terima kasih maha tahu bani Tuhan. Ijon jong doa nami. Asoban nesiam Bapak Inang. Ayo marhiti tangan nesiam roh doa nami maka manaskon horjat tapan orang sedarion. Ibaga sendiri tong itu tong. Asian doa manamin. Adik nami sepen pakonang giburu nami. Ayo manyombah ni kuren na hialongan ni hurta. Ipasu-pasu tua tongon perumah tangan ni sedia. Kebe rumah tangga si Tirion, si Wan malas nyuhur. Janah natong-tong umar pagun sandian hubani Tuhan nebatata. Aido tongko nami, na perlobe hubani nesyam, terlebih hubani kedua pengantin tene. Rosi hubani Bapak ke Inang, Bapak Liber, Inang Mama Liber. On maha nami Bapak Inang, pun kuriat TGPS Gunung Mulia. Tiba pimpinan jemaat, maka tahun, horas-horas matongon nesyam, huliwen derion, marmalas nyuhur, sehat-sehat teman nesyam. Dah matongon na panahit pernah beritan tene. Asal lebih permalas nyuruh kita huliben neron, sayur matuan nesyam, pairi-iri pahopu, satu nomor ini, ku nomor nono ma tonggo nami tongon. Ay maha tahu bakku sendiri, anggodong kita nama nabay. Ibere do hita kesehatan, torsado horjata ibaga sadarion, ibere homa cuaca nadiar. Jadi hanami inang, rodo hanami hantuk inang hankuriata kakapes Gunung Mulia. Tandani, dari utuan nami marmalas nihur nadop marumah tangga nembahta. Jadi hanai bagi dua nami sehat-sehat maha mulben narion, inang sedai ke bapak. Aima hamban nami, ubani nembahta siepen pakon perumain. Ando ilan naman ni pendeta di gereja, ando hormat tutu, agan lupa nai boy jalan kon nasyam atak pe iparat perdiatehon nasyam. Jadi ando hormat tutu nasyam. Jadi rumah tangga Siti Ruon, rumah tangga Nadiar, dos uhur nasyam, ase boy lambin sehat ni inangon pakon bapaon. Jadi atap sadia pe songon siluah nami inang, malas sama uhur ni hamda inang. Terima kasih. Dong ibuan hanami tandani malas nuhur nami. Ayo anggaran dasar ikuriata. Nasona HP berbakal na inang bapa. Tonggo nami hubani Tuhan. Hiteni Tuhan matongon manambahkan pasu-pasu. Itong-atongan ni keluarga pintu batu terlebih ma hubani epen Rosi Anggiboru. Nama hatani nabi hubani hanami holi salapun hanami hubani nasam malas muhur nasam mencalon tene. Ya, ondos ma hubani pendeta. Terima kasih bani Tuhan. Bani haganupan pasu-pasuni doma riap kita marmalas niuhur bani panorang on. Jadi sesitong ni namin buhay duha nami naro asoman mo inang penginjil es boru purba. Jadi dupkosi koordinasihan nami nabudari. Kebetulan pas komani mengadakan KPI Itongging Nabudari, jadi marsi sukunan serba sibuk ganup. Jadi mardom hujai, marsi harusan mahaminang. Anggope marhitehon ni siluah ni sidea ipadasku bani nasyam, harapan, sehat, agehu bani kela, roh sehat ni kela. Ya, tambah sehat, pulubian ni Arion. Ubani inang nami, inang penginjil, anggo sado kahon, hasomanmu, adong parumain sada, hasoman marbadai. On, dom matambah sada nari, adong mana manong-manongay. Biasanya anggo dua, mahol, dom mardame. Tapi anggo dom matulu, ibagas pangarapan, parumain na bayu, age parumain na dom riap sado kahon, boy patambah rudang macenges hubani na siyam, patambah malas niuhur bani na siyam. Sehat na siyam, horjata pesadarion, ibagas tongko nami riap, hasomanmu, pendeta, penginjil, untuk GKPS, boy lancar haganupan. Sunai Rosi, guluh na siyam, bani masa-masa hatuaun na siyam. Untuk event dan Nelly. Pengharapan kami, ada pepatah yang mengatakan,
buah tak akan jauh jatuh dari pokoknya. Yang memang harapan kami, Nasiamna 2 tidak jauh dari kehidupan rumah tangga. Harapan kami bahwa apa yang sudah dimamahkan oleh Bapak sama Mama selama ini kepada kalian bisa bertumbuh, berkembang, dan berbuah menjadi kesaksian di tengah-tengah rumah tangga Nasiamna 2. Ada Kakani Jemaat GKPS Gunung Mulia, Mardom Hujai, Epen, ikut untuk persekutuan Bapak. Baru boto kami, baru Brutu, ikut untuk persekutuan seksi Inang, GKPS Gunung Mulia. Karena yang kami tahu, Nasiam tidak jauh dari Tanjung Beringin ini. Masih tetap di Tanjung Beringin ini. Satu, Inang baru Brutu di SD berapa itu ya? 56 ya. Kemudian Eben juga tetap di sini. Harapan kami aktif bukan hanya gerejanya, tapi bahagian daripada kategorial yang ada di jemaat kita. Sehat Nasiam, sada paruhuran, sada pandriahan, sehati, sepikir, supaya rumah tangga menjadi rumah tangga yang subur akan berkat-berkat Tuhan. Aimana boi padaskan nami, oras hita haganupan, ancahana siampe itu paki Tuhan naibata. Terima kasih, Ma. Kami ya Tuhan, sayo sehonda memi. Lewat tua gogomi Tuhan, lewat tua gogomi. Di Portibio, ban baal Tuhan, au bauran dinas tiroha. Tuna marsaki, tuna dangoli, gabe pangapuli. Pasu-pasu kami ya Tuhan, sayo sehonda memi. Say apeho tangami Tuhan, leho tua gogomi. Di Portibio, bay baal Tuhan, monang maraloho dosa. Di bay gogomi, lalu musui, si polis pangagohi. Pasu-pasu kami ya Tuhan, sayo sehonda memi. Say apeho tangami Tuhan, leho tua gogomi. Di Portibio, bay maha Tuhan, si patu pangagameo. Bay maha tami, sartu rohani, namar si hosomani. Jadi mengudah kanami roro dongan niham ima hitana pitu batu na saja bu ima son nomor jula-jula boras sita. Jadi iba keson tung na sudia na sudia utik na las maroha. Saya bersuka cita matutu kita ima iparsau ni adik nami na baru merumah tangga. Dedong nalau memudah-mudahan nami no poso. Jadi hu adik nami siepen dohok naseng giku perhokan imah namyon menguda nama dua kemungkinan besar tokinai hani menama dengan nami lau marjula-jula boras. Jadi ando horma kujulan nyarion saya dihuti mau pesta bah saya boy riap kita huduluk keturuan sehat tanima asita bapak sarian hani madabya tung nasoni pihatan nami ya las marwana siam terima kasih mak itu
cik nami. Sihol manami lamar salam ase bepar musik ma nagerang-gerang nai mate. Tor homa tor hom boro si jengsan pade yang bangodolmu oh aloya manor tor iya lama boru Rita STM. anak boru Asarowe na inamko. manor tor do STM kurang peu. Rohaman, anak rohamana. boru pagoderama Asa dapat saham karapa. Gona marpariba boto si jengsan sendong bena hurang di oh aloya manor tor iya lama oh tene boto anak boru pakot drama manor tor do anak boru pakot drama manor tor do Hara. Mahita, mau lihat tema di Jehovah, mau lihat tema yang dihita saluhukna, di partikian naulina dengganon, boy hita totong di bagasan las niroha, mardalan akau lota di bagasan naringgan, alanita puji matuhatta pardenggan basa, dihamuna manami, inanami, rodi suhu nami, keluarga besar Pitu Batu, dison rohami sian natua-tua, lau pasahaton akal silas ni rohanami. Dalam nami mangurupi hamuna. Ima diulaut tasadarion. Alani molotung songo dia penon akka naboy upatu pahami akka silas ni rohanami las marohamuna. Alani di hamuna buna suhut. Lungoy ma ditulang dohok na tulang. Adohonon nami ma selamat mamar parumain. Dohonon nami masokon hatani nama tua ya sahador haduka matogu-togu ni horbo, ador ha titi togu-togu ni lebu, nangdang saur matua matong hamuna payuti hut pahopu, sahat matu namar nini sahat tu namar non. Emma tutu. Losong ni dohonon nami tulai nami siepen. Doh tala inang bau, parjolo si dohonon nami selamat berbahagia ma tulai nami doh hala inang bawate. Anggia ma keluarga muna, keluarga si bualas niroha, keluarga nadinggan. Mabuan las niroha di keluarga Pitu Batu, suang song ninang di keluarga Berutu. Asa dohonon nami ma songon hatani nama duai, anggia ma sahat akka tupanggabian sahat tuparhorasan hamuna tujulan nyari. Jadi tubuan lak main na tubu sikoru di dolok ni perbatua. Tubuan anak mahamuat tong tubuan boru dong amunai sahat tu sahar batua. Molotung song ni pena bohu pasahat tami siak kami na tutuan ni huta las marohamuna sidok boti hami mau lihat ma. Dihamuna dengan nami pun suhut nami. Puji Tuhan ma dinggado sudi ule uni sahat tu bagas pertikenon. Napian no dia kena makata aka pradaton. Totong ma tu hatta nama dongani. Napa dua hon amang pun suhut nami. Kami siap dong muna sahuta perhubas. Ido penatolap gugu nami. Molotung adong akan na lebih kurang. Marsisal puak kita. Asa dapot di tengah-tengah di huta. Terus disukun. Jala. Sisa ada las di roha. Doho sisa duduk di roha. Napa tuluhon. Anggaran dasar na di tengah-tengah di huta. Oting sosial dia imasian akan dos akar rohata. Posroh nami siap kami pengurus. Acim may benar-benar tunsira tonggi may tugula pakai muna ya kana mangruti akan guluta si kedupare. Dia muna ya nak nami pengantin selamat berbahagia dan takut akan Tuhan. Molonga Tuhan ni perjulu di bajulu hamu di bagasan akan ulumu. Dahon tantangan. Napa dua hon mulon yang berbeda kamu, jolo mertangiak kamu. Tuhan, yang berbeda kami, pasti itu sudah tamu berbeda. Di pasar nami, tuh ke area mangi utope,
Asa termasuk kamu tu estem ni huta, asa tabalas ni roha di tengah-tengah ni huta. Bah, sidu buti mahami, mola tema. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru tobat dengan goyang kali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru tobat dengan goyang kali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Peri yang indah sayang melenggak-lenggok, teramat indah sayang di tengah tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melapai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru tobat dengan goyang tali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Peleng sapola goyang ni boru toba, berat tubuh di taheda pangeona. Alaihi cado angkola kani pana, mari jagi-jak songon marsena. Daun kaledo goting di inang bao, aku tak dado nasi da boru batang. Halak tunggang depedo goto mangurdo, laso diingat perhatian adiso. Gadis Melayu dengan tortor batang, baru tobat dengan goyang kali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Tepulah gendang sayang bertalu-talu, tiuplah suling sayang bersahut-sahut. Tetaplah adik dekat di samping abang, kita menari dan terus berdendang. Aduh seksinya sayang si adik gendut, menari-nari sayang seperti badut. Senyum bibirnya sungguh sedap dipandang, keling matanya oh sungguh menawan. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru tobat dengan goyang kali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik saya, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang.
goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin, cabangnya 5 sayang, tempat bermain si anak dara. Pohon beringin, cabangnya 5 sayang, tempat bermain si anak dara. Biar dingin hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Biar dingin hatinya resah, janganlah jangan dibawa pulang. Horas. Udi mana upat doki hami. Mau lihat mak. Jadi hulala asa pitor isipan Dayang ni dainangi na paroroto diki manang di dia pea totong dong diramoti nan sifata salah tertutup kau bila kaki dibawa kau di tangianmu, dibawa kau di tangianmu, inaku na burju. Sa sude pambay nami penggeng sa rumah tua, penggeng sa rumah tua, paihuti kami. Ino, asa penggeng sa rumah tua mah na dua-dua Bapak dohot oma deh, Pak Huti kami. Asa sayang dia meniang. Sahak mah, dina batu-batu bohongmu. Sahak matong tu namar nini. Jala sahak matong tu namar nono. Ay matongon. Nang sifata salah tertutup kau di kaki, dibawa kau di tangianmu, dibawa kau di tangianmu, inaku na burju. Budai na tonggi di bisa sudah pambay nami penggeng sa rumah tua, penggeng sa rumah tua, paihuti hutawi penggeng sa rumah tua, penggeng sa rumah tua.
pai huti-hutami. Setiap yang diburu nami, anong lebih lagu tambahan, anong lebih. Dan hamina asih sayur madu wahamina ay hamdo Pon siam sedanay haji. ganup niong kurangan nami saya juhama ganjang bearia ridaina nalau si boluso muloina si holpe uhurna mianak mon amtong namam bobai sabar maham bayha hurangan nami saya juhama ulang mamur iluhmu ulong puso uhurmu kesipatararat bagi doana di anak mon langdong tubuh rimasmu janah rado tor margodo anggolang dibereham tong iya jual-jual hargain apeina anayon ibain ham sengdong lo japang apu mamikirin kadu sabois bois ni gogohmu rensiat tiga peitsen tarbalo sawina sayur madu mahamina Iya, sayur madu matongon. ganjang pearia ridaina nalau si bolusonta loina si holpe uhurna ni anak pon amtong namam bobai sabar maham bayha hurangan nami saya juhama ulang mamur iluhmu ulang puson uhurmu kesipatararat ba indoana ni anak mon langdong tubuh rimasmu janara dotor margodo anggola dibereham tong iya jual-jual harga naik
Happy na hanayon ibahin ha Sing dong lo pangahap Mumamikirin kanu Sa voice ni gogoh mo Ron siya di kapein seng Tarbalo sa winang Sayur madu amahamina Iya. Saya kira na sida. Oh, lai pelaminanan. Langsung mai lek. Angko kay kira kini lapor honat ya. Jadi Somaldo asebo isi panon. Inak na poso. Tuluhali joput. Salam 2 jari. Allah. Buat temu. Iya. Oke, sehali. Semakin lebih sedikit. Padua halihon. Ya, patoluhalihon. Iya, malah syukur. Terima kasih, Mak. Jadi, borui. Isi panon. Boru. Sahat mah 30 juta 400. Iya. Tinggal mah 20 juta nain waing. Dungi dia pak madar mah opat ulus masada. Mas ma hepeng nama 400 500. Rabuna. Dungi mas nama 2 mayam. Jadi penting doh upat orang on dihamu raja nami. Asa gabe alana sangap dotong diadat muni sangap diadat nami. Jadi molo mataron warna perjolomai oles penantum. Oles inang ni beru. Oles cilekai. Oles peraleng, lem nakan, imograrna. Jadi kubere kami ngasih kop bedi pasatamu di son. Atong udok kemajo buru nami kela nami roh kela misen. Ibaga sengtikin ngosi jalo adat ni beruntai. Si jalo ngadat pak, si jalo adat tebak. Sampang mati musi. Jadi atengku kupesakat mamentahikan koen. to mamate na kotus palamalo masama o matutueda do to bo puneli do helak sa pitu batu nung hujalo tutu duwam ubuang song nada ni halak bada badayang dokon adong nya to doan nida sayang giap matutu mulai yolat nion say gabe mamuna saya tok matutu dapat momongat kamu edah nang hala amang baho sahat matutu amang baho inang edah parwe mulahi anjuan juhamuda nakujalo matutu ngonga tolo sa kamuna edah gatini mo kita edah ho sumama ulate ma Hi matutu. Oh,
Sanggulkan berasin, cuah. Uwe, kopi bain, cuah. Horas, Cuah. horas, Cuah. horas. Macelas roata. Kabe siada wuru mahita HP di bagasan sadarion sahat tujolon nyarion. Imanang majalo pasu-pasu parbogasan nakaningan. Boruta dohot helata do beremuna siat jolo ni Tuhani siat jorone. Dison apara sidoli hujalo hami sinamot di borute. Tung macegodang do hujalo hami. Dang puluk roho nami holak kami majalui. Alah hubuto hami hamudo mangacar-ngacari beremunon. Podamunan do tu beremunon nasalaon. Asa satu jolon nyariope tong mapode hamuna beremunon nang dohot boruta. Asa kabe rumah tangga setiruo di mana. Atong songon hata nama tua mau pasatami marupek kamuna sinamot di boruten. Titin mana tinopa golang-golang pangrahutna. Molotung oti iso sadia penon tapastami ima sinamot di borute. Las marohamuna. Ay matongon. Tujolon ni sema pasaton nami. Setabi hubarin nasyam sanina nami abang nami marga berutu. Alani botoh kanami nasyam tading i desa Mariah Nagurdo. Jadi itu tuh hinautik na botoh nasyam do bahasa Simalungun ratene. Jadi halami marbasa Simalungun Tuhan nami marbual hubarin nasyam. Gabe. Iya jadi terima kasih ma abang nami sanina nami. Na iza nup ondos iben nasyam nasongon sinamot ni buruta malas uhur nami. Ase dinu pangarapan nami hubarin nasyam sanina nami. Apori ni dong pe horja i rumah ni pitu batuon. Ia anggoha nami ilobe nasyamma denuhur nami ipudi nami. Sonai homado anggo nasyam ilobe hanami ma homa ipudi ni nasyam. Jadi marhitehon ni nungdas ipadas nasyam sinamok ni buruta. Ase songon hatani nama tua mani nama katahon. Toras bulung tibaho bulak toras bulung nirere. Horas kanami naman jalo. Martaba-taba ma pasu-pasu hubarin nasyam nama bere. Iya jadi hubarin nasyam pengantin roh nasyam kulubik konon. Ase boros pihirihita. Jadi hubani botonami na boru nami. Boru berutu. Ya. Oke. Marlazar marbahasa Indonesia. Kalau tadi abang kami sudah sampai sama kami pemarga Perbasi Langit Sinama Monang. Jadi untuk mulai hari ini beru berutu kami lantiklah jadi beru kami. Kalau di rumah kami jadilah boru Perbasi Langit ya nang. Mau kan kami lantikkan? Mau kan? Mau? Iya. Padas. Uzokon nasamka. Padahor nasam homa uzon. Iya pita-pita manina sori mandapot. Sonaha iparsita na siyam pamuruan nami.
sonai mahoma dapat nasiam. Horas, horas, horas. Jadi hubani lain nami panogolan nami. Anggo sadarion buru purba silangit doo parumahamon. Jadi nuhur nami ahape holi na masa irumah tangga nima pakon boru namion ulang parlobe humeriah nagur hani malaho tapi hurumah nami ya nak kalau bere kami ini nanti kurang cocok kamu rasa jangan ke Mariah Nagur datang ya ke rumah kami karena mulai hari ini baru kami tadi udah berjanji udah mau diangkat jadi boru Purbasi Langit. Berarti apapun masalah di dalam rumah tangga kalian datang ke Sinar Baru, ke rumah kami Purbasi Langit ya. Jadi sonai mahata nami huban Indonesia mena dua pengantin. Jadi huban Indonesia mena puru nami makela nami malah suhur domba tapa tukot sayrum matuan Indonesia. Hai mahata na pondok huban nami. Terima kasih mak. Ngabe apa sudoli? Ora. Jadi roha samar susu ke kami akan marapara. Parmusik. Parmusik nami. Iya. Kami do mangido yang boru. Parmusik nami. Samar susu ke kami do akaran apa sudoli nami. Be kamu mana hopar tusi. Iya. Satabi ma'ama, amang raja belum. Satabi ma'ina, hina sori barat. Satabi di habuna, otongan dengan sahutan. Narutu pesta ujung, di anak namio. Nunga udur behami, dohot parboruo. Madabot to kamu tulang di bangolio. Nalau pasangatan, di mana ku bang, Naruto jolomuna, dari atalolo, bulung nama sapu, bulung di sebar lasura, di calo mati di maraku, di dok pahata pasu-pasu. Satabi ma'ama, amang raja ulo. Satabi ma'ina, hina sori barat. Satabi di hamu, nari atalolo. Say hona sitawe. Satabi ma'ama, amang raja ulo. Satabi ma'ina, hina sori barat. Satabi di hamu, nari atalolo. Say hona sitawe. Bulung na bersapu, bulung di sebar lasura, di calo mati di maraku, di dok pahata pasu-pasu, dekani audura, bae pacaburan di rare, say hotongi boru di tulang, beli sepedi ala bere. Putar hasahan dai. Hitam mangon, say sahat man, tupan horas sada horas, horas man, horas man, horas man tutu, horas. Lasro aku
ngaresmi di pasu-pasu gereja, guru kami jadi parumemu, anak muna jadi helanami. Alai itu, parumemon kurang pengalaman. Alana mulai SMP ngatur tu kota. Jadi harap roh aku itu sabar ho mengajar dari dah itu. Molo nahurang anoni hamu do meila alana nga jadi keluarga muna. Na puna boru nama ham yang kona puna keluarga hamu nama. Nah, jadi pos roh aku dah itu dah. Ikon do ngajar dari mu asai boto tuju mah dah. Do lai PAT. Jadi duk kami na toku-toku liopu atur hati ti toku-toku ni horbo. Asa pepeng sarumatua mahau patoku tupahupu. Sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Musik. Dapat tu namang. Iya. Ulos pasamoto, ulos nauli si gacang rabuan. Pasahato kumatuhoy sila sabot, pasahato kumatuhoy topi dari bo. Pangiro at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoto. Ang giat mahibas si pasyala horas-horas, calo pengkeng sorbantua hitame. Anak pinong agame helaku, baru kilawe parumaku. Marsia jua kita riakana hurang, pature hitari akana hurang tegang. Gapa sining mapansalisian, tahulah maulong nasihat Tuhan. Tarahut maulong nalang siya olongan, rapang kudu hita turorong tutaruan. Songono namang baru, amang baru. Raja Rami. Marpangiduakan. Mamereng tutik kita ala margotong do na yung kamion. Wah mo lipas at tayo magotongi. Lo mahalakon mamakehon. Las mar. Jadi songono ma dihamu amang baru nami. Sesuai di pakadata ada ti pasat tayo madihamu ada si malunguni. Asa marhite utang yang nami tujolon nerion. Asa kecang umur muna akamang baru nami do. Matutu. Pasat ma. Jadi persoting ate si tabi jolo inang, jamahamu jolo bulangon. Asai buat persoting tanda ate nak kamu pasakaton. Buat tanima, nga jamahamu. Nga udah mampu se. Allah, jamaham. Nga gabe horas malah sokot dia mu saya tulangon. Secara simbolis pakai koma. Ate menghemat waktu ate. Berju-berju hoda itu dah apalagi si matuam. Dereng mahami kedua belah pihak ngamatua. Salah lain ngamatua hami pesongoni. Dia udah kopailah hoda itu dah. Songoni do tuh hela. Malo mengajar-ajari bu. Lo asa baga keluarga mu nada. Jadi asa songon kupas satami matang yang nami suka tani pasan nama dok. Asa bitang narumi cuma nambun sumorop. Anak pedi hamuris baru peturo. Matutu. Asa mengakap menaharuting toho tu bagi sirak-kirang. Ngolo sada hamu namuting, nasada unang mantok sirang. Asa boy dapat musong katani pasan naman daw. Habang may nasiburu sa kuptotas ni Durame. Ngolo sada hamu namuru, sada mahu si bandame. Iya. Oang. Asa bosong katani pasan naman daw. Suku Batak bilang menortor, suku Melayu bilang berdangsa, suku Jawa bilang berjoget. Saya tubuh mah anak munang jadi dokter, tubuh baru munang jadi jasa, asa unang adong jadi pancobet. Matutu. Asa jurguk may nasibora jurguk may tik. Tibu mah keluarga munang gabe dalam mamora, asa paroha kamu hamil tik dah. Musik mah. Peta musik na itulang. Sautik na hurang. Asa tataha mi pak si matuamu. Ikon pa benon nami do tong upasan ni pak paki. Baik. Tubuh mo ni nacing keru. Ikan para pulung rintua. Tubuhun nanak tubuhun berumo kene. Jana imo dengan tene sayur tua. Musik. Iya, baik musik. Sadarion misir mangan malakakon lakamu misir hujabumu
tong na pinili mo, oh boruku. Ang kotokin lang terperang. Horas. Oras. Kok. Ngabedang, ngabedang. Ya Allah. Ngosong surah-surahmu. Mo. Rantai-rantai nula. Pesakat mo, mantar keleyo abang. Pasahan mamentar helay. Baik kata na, do kenderana na bang. Ya, teh ibering hela hala pengantin baru. Ya, mulai dari mater kuno teh matera hari do berarti. Ulah ni hela. Lima hela. Ison rohan. Ondan boy pergi. Lagi masak besar. Ale makin diulang parada tonda helada. Allah asa baga keluarga munada. Jadi mula dong para daton dihutum kana tua. Alay unang turita laga ho huduli ilpong pitu maju. Ay namanya hadu pelakap. Ya, amani payi madu pe. Jadi ibarat pola te kadu pelakap. Alay bigi-bigi ma hatani na tua. Asang ya sugut jadi raja perhata hamu. Molo tung sugot raja perhata nanggo pala sugot perhata. Matutu. Tapi ako matulang. Oma marga berudon cek burju marburu ini. Aduh kok masih pihir-pihir. Ah, ima. Ide kamu sada, karo dua nih. Nah. Bulang gotong. Gotong. Tong masuk ko sinakki secara Tong simbolis. masuk sinakan ya, masa persingkat waktu. Yodosom ma, yodosom. Bulang do gotong depe tulang. Pesakat ke gotongnya. Pasaha ma. Ah. Baru cekip ke mah gotong nih. Lihat. Weh, gosok kata nih. Ah. En mo cekip, tanda na kari sa shooting. Dua betang ya per aha. Nga. Non. Gotong. Jabah hamon tulang. Atau ibu ada sida, bain. Nga. Oke, nga, mau lihat mak. Songono namang buru. Buha malumar pangidua kami. Molobo inian. Unang piga halimuca ano nakahilan nami. Do baru nami. Buha malolo solongi majo parjolo. Ndak nami na maon, si Manungon. Ay do artabu namar si uluan na dati. Olo. Ipakara na ida. Bagak bain galak do bain. Asa galak dia kapat cirian. Persoteng ibuat. Olo. Akak na siya magucolon na on. Sa kanilong ko mangutos na ni. Mitor kucolon ni pangantenot do. Iya. Jadi, mi abang nami panopita dia, panopita. Ya. Weh, kau mi. Tulay nami, do ito nami, kami roison hula-hulam, apalay tom, sudah na kami ero, songoni hala awam mak. Nyoy buat kami sudah peralatan rumah tangga. Nah hutio pun lampu. Lampu artinya menerangi yang gelap. Ya, asa tarida ana adong di sekitar kita. Jala molo di istilah lampon, gulang artinya penerangan, ya. Baik di perjalanan, di rumah dan di pikiran, ya. Asa udang holam manorangi gagas jabon. Alai gabe manorangi pikiran muna, manang tu dia paham mangalaka, laik kudo iboto kuda. Asa torang pat sarya muna tujuan yaron. Asa boto hamu hormat tu na tu muna tarlumobi, nang tu hami hula-hula muna. Imahatan yon. Baru baru nyon hudun, ya. Molo bahasa Inggrisnya koden, ya kan? Jadi lae
do itu ibu kami do alat pangalop pamuna. Jalawi si kami do bawa rason. Ya. Alai dang do pegu. Ya. Sehingga mah dengar rumah tangga muna asa ibu tohamu manggokion. Akan hurang asa tu dengar na tujuan ron. Jadi tungsong nope na boy dope tarbain nami hula-hula muna las marohan lekku berjumlah lekku manggokion ya kana hurang sudena ada asa dapat rezeki hamu. Oh, nyon ati piga macam aku bereng oni adong balanga, adong dangdang berbagai macam. Berarti molo filosofi non berbagai macam pengertian. Molo balanga mana untuk meracik bumbu biar makanan itu terasa enak kan. Baru molonyo dangdang untuk mangalopates ya asal nang ngari diminum. Molopates mana nggak berubah, tong doa tetapi sudah berubah mana dan sudah mempunyai kesehatan dan mempunyai makna. Baru galas itu mempunyai ukuran ya, mempunyai ukuran. Sehingga batu jalan orang maru kuras sude nataula ya maru kuras sude jalan dapatan pasarian langsung di piring tempat makan ini dapat muna asa baga dialah kamu baga ibu kamu tungan jauh malah kamu dah like udah langsung di mana tengkon nih harus tengkon bereng onne ya tengkon untuk mengisi gelas berarti molonyo berarti tentang perkara jomon berjumah hamu karejo mangula like di ladang sebagai mata makmuna sebab kamu tu kalang tu siatar kan sebagai muna langsung ini itu aku di persikolan asa dapat matu tu para di sitam itu sonari hongai panggil PPG asa botoho buat deh na karejui jadi tungsong ini pehataku tu itu aku sehat maita sudah dah mulai hati. Jadi laiku do itoku las rohani alak bang apa do inangkan sesiatar dibuat dua dong pudu mamuna asal nang tori semeni hamu mudum mulai semeni masuk angin tong do repot jadi asal las maroh hamuna las to balem muna tung marang songo dia pe molo kualitasna lemari do tempat tidur tersusun marapi hamu bagak mudum adong pe ulos muna, baju muna asa tersusun rapi, asa baga parohata tujuan ron. Maulate imangataku. Ang gorong boro te na boy mabok ku jauh perjolo boy ma yatur. Allah. Bersalam marana siam. Allah, dok pengantenon. Ate na horanu tu sappe. Adong nakipangituan ni na si tulangon. Ang kotohorani nang ihatay hot dono ni pasahato ni na ipatari dahan nami to holong nami na marhelay do na marburui da sutia tohona ni ma ido te memang idong ko tohona perjolo adong manamula ko nakinom dang aw ido na hujaga sonom bay pacar lima mangkoray na bapak tua manguda iya mau lihat mah idus nirwata dihita na mardongat tubuh. Jadi sonari alang adas ulus pasamot dohot ulus pengantin. Sesuai Don rohami hula-hula muna ima marga berutu pasahaton ulus marul pekamuna. Dalado on amang baru anggo pasu-pasu tuhat tado na pasahaton. Anggiya mahanok kemudian neron di pasatami uluson saya mangulus ibadan mangulus itu di madi hamuna diulon ni iboto namion. Tung peola sonon na boy terpasatay mi mararupok kamuna amang baru nami pitu batu las maro hamuna para musik nami asal pasatami uloson bedamang ma nahobar tusi ido dapat ton amang para musik Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Horas. Nang majalo ulos boy matidang. Iya,
Jesoni Mara, Dihita Marga Berutu. Jadi ala dihita nama tiki ala nalamapit somoni ulus holong nah asarohita sude ilaekku sonom maratabay kita marga berutu lain margonggom pos ramlay ano penda or perjolo mo lo dengo ano pe sukutan honor dapotan ulus or madi kopi olo kita perkaing pada umumna marga berutu nama jalo tohonan ala ilo perjolo mardana maulos solong marsisia si zaman baru pulok. asa mengikut kami karina rombongan go tambagi motivanti bang oke atur napatut izolo mo izolo unang nola gabi kami nola izolo Mular muse holano dito nami mungkin makan waktu hame 5 menit dah nabudari ngai karang-karang anggikon ha marede mana ya ngai marede ya jadi wangidu hami asa sekalian anu pasat time julus nami nate hatana jadi songoni ma ito hami sosude itom ya hami ngaro sosude itom ima pasaton ulos si torok rabu si gajang rabu nang songoni tulek bu dah roh hami son mangapehon ulos rabon nang na hami mamasu-masu Tuhan do mamasuk malen pasu-pasu na tuhita asa hita sude sehat-sehat panjang umur terlumobi di hamu na memulai rumah tangga baru dang na murah dang na tabu ya namanya rumah tangga bertangga-tangga berarti ada peningkatan ya ada peningkatan dan gurang usai tantangan hata do berbahagia tetapi tokin naik mungkin hamu nggak mulai berpikir ikuti hamu ma adat akadia sude akadia si balasom muna jadi di si na hami sian itu muna dewasa maho itu apalagi honeli jeluk terus ya jala audo ulele rapaho sampai karejo baik kan sejuluk kuroho mungkin ada sisi aku kecewa ya tapi puji Tuhan lah dang perlu siahan kita ngamarlas nero wasonari pangidokku ya sapala nongoy itu ko si pitu batu pidah hosia kami ikutkanlah terus jangan main-main ya ikutkanlah terus kami Katolik nalehai pangidok tuleku tapi alaina buruk kumuse marsipele kita baga sude ya jadi pesaku tuh ho Nelly itu ho sapala ngai tu si pitu batu ho leku si Even ikutkanlah dia apapun permasalahannya apapun gelutannya dewasa mau berpikir ya memang di kita berusaha saya ada orang manja ho memang naruh kita na manja dan orang na manja dah jadi silakanlah dewasa berjuho tu naborui bapa pedok naburu ngama tua sude unang gabe dung rumah tangga gabe ci uluni orang tua gabe si paroseon ya ingot Daniel mulorong masalah unang toro tu jauh nami muloro tu jauh nami terserah kon husir doho ya karena nga adong boru ni perubahan kita purba silangit ya ngadong be gati nami ngadong tong bapam ya ingot itu ada burju maho ya burju ya langsung itu oleh leku ya kalau nodo itu nami leh mungkin di satu sisi ati adong nona humurang imana na ibere herana manja mungkin herana manja do ala lima hami oleh kerjoh di mana hami kerjoh kan ikan hal wajar mai maksud tuleku berbesar hati mahoda mengaju-aju itokon asa baga rumah tangga muna ya asa ahan ai pasah di pendeta nak di gereja betul-betul diterima hamu dia hamu di jabu itu ngaba tong jabu muna dah laleku dah berju maho ya dan pula gudang mehataku mungkin di sajo mahataku sehat-sehat ah muda nang tusong boruku ya naboru ngaliling ni julukku jalan botol pangalahonon ya sonari ke di julum ya. Nah maksud si naboru anggak manggimon ya ajar-ajari mana asa buama apargeleng ngomu sude bagak dan naboru hamu pe unang etong mana paru maiku ala hata songonon
tidak usah. Mulai kami sudah terbuka do kami. Ya na buru dah. Saya pekejang mau murna buru nang songoni amang buru ya. Amang buru tu sehat na. Tujulon yarion. Asa bui dope arung sedana ile nami naso rumah tangga. Mudah-mudahan asirwani Tuhan tahun ope dapat jodoh himana. Ya mulu dokter sih na buru kan. Ya mulu bidan sih. Makin las roha. Ya, siap na buru sih kan? Siap. Jadi kurasa imah hataku tulang na buru. Sehat na buru, panjang umur. Asa atau itu kodok lekon ili dia dorna asa mengabing-abing pahupu na buru dah. Soalnya mengataku mungkin itabai tari ki pauratami ho si jabu mane te meduna tonon molo salelengo nak kay botomon molo laho manang tudiet per telefoni ho tangboy ho mere si juluna alani aha wala kore botonami jadi kami mabiyar manang naha na maasa di ho molo hata-pata na madokko sahira na madjaga tolor mahami berko ito Dino aing ngay tutuko belomom. Ngay tutuko lo bebo. Sa pala nung tutuko, tiyo gomos. Unang mose. Dito dah. So nahurok ponido. Martamiyak ko. Burjuho margareja. Ihutol lay namiyon. Dito dah. Unang bay manja. Molo sa lilingo tuwak kay botom manja-manjaho. Sunar dang boy. Molo lo manjabe batulay amma ho manja. Tulay jibitu batu. Ya? Dito dah. Jadi ulah so atas dong aku, bahasa enggak betul dulun orang setubi uma jili adormu, kamu dah, itu dah, meranak berburu mahamu tutu, soni mahata jo, so di sana, abang. Songoni ma ito. O ito buru sasada, awan nak ni patuam anak sasada. Aleho marpangkat ho ito. Mula atin tadok tutuhani. Songoni ma ito, ngamar hasoho takon waing do lekon. Keluarga Siti Ruam mahamuda ito. Jai saya pajang maur muna. Maranak marburu mahamu. Alay malo maho da ito da mangaju naburukon amang burukon paruahon nang sunguni malek ko ke aju hamuma kekurangan nito namion. Ay pe martami yang matutuhani asay keluarga Siti Ruam mahamu. Maranak na marburu. Dos marohamu setia sampai akhir. Mula ate ma ima sidonokku. Jadi mula ate ma ito nga gulang na kaning ipasa kay Tom hata po da diho memang toho doy sa lelengo di jaga-jaga hamid ho bakat di batam hita wala di telepo ko tuaw bangga cibi tuak kunin mo wala do lak ko betok kami do jadi nuaing pe nakaning nga di jalo hamu hata pasu-pasu set kuat hata pasu-pasu di kodo ahan na ipasada tuwa dang na tung na sudaji sirang jol. Jadi mula rumah tangga itu darong na tamat. Iko sikola dotong. Tahap demi tahap. Jadi kemersia jojo doha muna dua. Sekololo itu dah. Soalnya mata dokon ok itu aku jadi nuaing tulek. Leh. Mulai lanjut leh titi me boto namyo sinelli. Jadi podaku tonaku tulai. Ya sogot manang haduan. Mula soholong beru hamu na boto namyon. Lai, so tu mutu kilai, ale dingga pula leda, so ngoni ma podak kilai dah, late. Sadarion madikina, marhamuli ako ibotoku.
tua-tua Batari dama Naboruni raja ho Peo pai Ibotoku di bagasku Mangolu banito di rohami Ajar di damani Dohoda dari nangi Irmato diwi Di gonggong Tuhani Barsari peoni Ikon sabar doho Laek kuda burju Mangga juat-juot Ibo toko Namanda don Parilu don Borusi sasadari Yamandai nani Salah-salah dohoku Tuho ibotoku Baik Tuhani Dikembali rumah kami Haholong ila ekor Dalam burjumaho Luna porusi matu abi Hatop hamu ito Dililin adorbu Maranak nang marboruho Itu hali tuhadi Hamu na dua Satu sahormat dua Itu pari tuhadi Hamu na dua Satu sahormat dua Iya, nggak apa-apa. Iya, tenang aja. Selamat bahagia orang Mangburu sama Bau. Semoga semakin depannya semakin bahagia. Itulah aku bilang Nangis lagi kau? Sampai mana tiket Jadi, iluni hula-hula. Ibahatani para mamuda, sudah para mamu naruso hari. Dang may boto magkatay pingatagis sudah. Iya. Karena hula sa sadeho naburu na da. Jadi sa time ulus nami. Iya. Jadi permusik nabi lepas satu nulus nami mahami itu na baik kamu mah arang-arang dairy. Iya, alang-alang dairi nama lo nami. Oh lo, dapat tuh kamu. Langsung mak, unang mulai na lihat ton. Iya, langsung mati tuh lah. Udah solok, oh lo. Iya, keluarnya sebelah kanan mah tuh lagi. Andai kita marga Brutu Karina. Saya persiapkan kinalusna. Oh, Bimru. Madam. Lasari. Iya, tak boleh siapa pulang solo.
mendahkan Lihat sate. Jadi bagi ngok buah-buah mentahi kita Karina marga berut. 7.314.000. Hasil edena 5.265.000. Jumlah kanupan 12.575.000. Ima hasil nih tortor do edda di pengantin. Mau latih mak? ngoisen kita Karina. Beru-berutu dengan lebih mesin. Eno marga berutu beruna keberena silot sidi kalangan suami sumpulen. Eno si berkalangate Karina. Melapio daroh Karina ala lo halangan semente. Jadi bagasin ketiken sodip nami mendaikan kene. Mela asa mengerti kataku silehen berbahasa Indonesia Pak Siti. Dalam rumah tangga nggak ada yang tamat. Jadi kamilah orang-orang tua ini. Aku aja udah tua, belum tamat sampai sekarang. Jadi hanya saja ada pedoman. Kalau orang berpendidikan, dia sekolah setelah tamat, setelah pintar dapat ijazah. Dalam rumah tangga, ijazah duluan dikasih untuk pelajaran selama-lamanya. Selama hayat masih di kantung badan. Itulah kalian pelajari ya. Kene untuk mendalani rumah tangga dene, asal tubuh menena cingkeru digembar kayu rintua. Tubuh nana tubuh berumo kene dengan dene moi cayur tua kaduan. Imo kata tadi. Lodeng. Uwe lodeng muda. Kado nami mendahikan kene. Dalam nami mersodip. Sangat kami ngoisin oles merambu, oles kedang. Asang kedang mo umur mendahikan kita Karinana. Terlebih mau bagasan perumah tangan dene. Jadi melapinan bagi ibu terputuh kami. Asa bagai kata umpama matong dokonon nami. Ketak ketik ninang gedang palu-paluna. Tah tipis terputuh kami oleh senami nahan. Dalam nami mersori mendai Tuhan. Sing gedang mo pinasuna. Imo katengku mendaikan kene lodeng. Lodeng dengan sebelah tas sini. Jadi dulu untuk pengantin. Doko kami selamat berbahagia. Terlumo bimatu itokku. Ison ito. Mbuengo kami sen keluargamu. Nataring itanjungin. Posatengku ito. Ko berusaha sada. Tapi unang petuduh ito. Imi bagasan keluarga Pitu Batu. Jadi mau ko gabi terang. Keluarga Pitu Batu. Sedekah nen. Keluarga Pitu Batu. Ngo bagak. Kekeluargaan na. Tapi merkiteken. Masuk itu mi keluarga Pitu Batu, makin petuduh mo itu. Unang nan, lo rana, bagi ngo kepe berupa apa ini. Unang itu dah, pokoknya bagikan kami, kabarkan keluarga itu, keluarga si mende mo itu dah. Bagi mo ranangkum dari pengantin, nang songonima tu, na boru do amang boru. Saya tangyang nami, na boru, amang boru, saya sehat-sehat majulan nyarion. Asa adong mengajar-ajari. Ima itu namun dan berudah amang baru natung song ni pe hata siak kami marga brutu na adong Tanjung Beringinon ba maliate mak kami kata pak dua nina lubang di sige otang sada poda man pegerit-geritan barang sohpe kene marga Pitu Batu ulang mo kade-kaden ima sedokon nami marado pekamuna parmusik nami ala nase papak barat do hamiro bek kamu ma godang pak paki asal bagian dari ulang muda kasih aku mama makan bareng daging
si kurang nah. Todongo ukur ki mandai katurang ini tengok katurang mahat dulu senti mangan poda telah mana pada senang balik pernah katurang ini kau bagendari. Kurang muda aku memakan berungu daging beri merenangkan Pekan bulan tulang Suami si bang sedang nah Rega kita si dua turang Oda kade si kurang nah Jua-jua nange Jua-jua bapak Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Kena dengan si patut bunga Perturangan si tutun tidak Bersada harimau kita karina Menghidupkan sodi pertuanta Bersada harimau kita karina Menghidupkan sodi pertuanta Rongo kami mendaikan alampan Menghidupkan ajar mente Rongo kami mendaikan aladang Menghidupkan sodip mente Rimo dana si rimo mungkur lepa Harimau nami rimau kejar Mendaikan sile tukur kolarang Kami endeng panajar Jua-jua nange Jua-jua bapak Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Jua-jua nange Jua-jua bapak Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Jua-jua kita karina Jua-jua mau meraduna Karena dengan sifat bunga Perturangan
si tutut kita Bersada harimau kita Karina Mengidolkan Sony Pertuanta Bersada harimau kita Karina Mengidolkan Sony Pertuanta Juan Romo kami pakai kerang lembang Mengidolkan Jua-jua. Cermende Jua-jua. Jua-jua. Ipesakatkan Wapa anak koku sinuatuna Mohon perhatian yang punya mobil BM 1915 supaya digeser. Megejoina hatakon ut pahusor husor diroa hata daulisi aku neng si meme honokku tuhoina si poda honokku asa dong bohalmu baru hati aku Tuhon mang orku otor diku namar sikolai asa jumpa muda abang agar pinasi masih tami ai suara
jari 10 odong-adongan marsi gajang-gajangi odong-adongan diso kami parpungu odong-adongan jumolo tangan marsatawi odong-adongan erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang merdeka mabaringi odong-adongan merdeka lariara odong-adongan horas ton dimandingi odong-adongan merdeka majuara odong-adongan erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang jari-jari 10 odong-adongan marsi gajang-gajangi odong-adongan diso kami parmusi odong-adongan marsyatu sama johita odong-adongan erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang merdeka mabaringi odong-adongan merdeka hariara odong-adongan horas ton dimandingi odong-adongan merdeka majuara odong-adongan erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang erdeng di erdeng si busu di hotang bisena binereng si boru di tulang marbuti kinggir marparbue tara-tara alusi main to suruhan di halang kamata mulona ulo asan nile hotak damata ringgi sapulu aroho titin namaramata dagoredo saida goredo saida goredo saida goyaredo dagoredo saida goredo saida goredo saida goyaredo Kembali ke tempat. amang sidolio palehonon na dinatata tuwin sa lehonon na tungrupan na so dinata amang raja doli cholo sino ko macho marga asat tantas minuto manang buha pagkaturata dagoredo saida goredo saida goredo saida goredo dagoredo saida goredo saida goredo saida goredo Kembali ke tempat. Horas. Horas. Haran Pasal kami matu dengan sahutan kami. Hotang na tulang yang disuruh nami adong do arti ni sohot artina sohot sosian hatu son hasat po sosian hapo soon hot di hatuaon unang berupani mulu ibotom nak kaningan ho mulu di jabu itu ngabang senasida lakam si maju si manja-manja alai mulu nguai ho berkeluarga songon itom nakingan rumah tangga bertangga-tangga artinya ima di pikiranmu tingkat pertama tingkat kedua tingkat ketiga belum ada keturunan apalagi nggak ada orang paramu lam borak ma ayomu alain yang si dohoro di si semoga aha naung didokon ni terapun ya kahulah ulam peok me di bagas roham
daripada soni masih dohon nami. Dohami sa sarikat ni Oma, dok Bapak. Alay mo lutung songon ope, terbuat kami, songon persuhian sa sarikat ni Baladong, las maroha majalo ito dah. Nion sa sarikat Baladong. Jadi nion sa siono pudon. Dah? Nion asay botohodo, malapatan di siono pudonon. Asa di botohodo mangihuton moladong. Di son kesatuan di siono pudon. Asa tadaho ibebere di siono pudon ito dah. Alay di sodang ulos sami buan. Kadodo, ale botohami, kado itu adalah kawin dongan. Jadi wak kami. Jadi pos dorohaku itu nakaninga godang akahata sian hula-hulata pasat tuamuna ima peo pamuate. Ano ko tabay pe. Jadi dihamu permusi nami. Sepete jo akadongan Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan ku mau inginkan, apa yang Tuhan ku mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan ku mau inginkan, apa yang Tuhan ku mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Oh giranglah, oh giranglah, Tuhan Yesus sama cinta bersayang. Oh giranglah, oh giranglah, oh giranglah, Tuhan Yesus sama cinta bersayang. Oh giranglah,
jawab ya, ya, ya. Horas, ora. Ato orang sesahat hula-hula, halo ben adong de pero pongan nami. Merodang be asal ucap kami hula nami. Empam channel si. Dia sebab sapul sada, pesan tu lagi. Ngoi tirai. Pesan na pesan. Pulsada. Be kamu usap pulsada hana. Dari songon lima. Bagi memandaikan kene pun nami. Marga tinampunun. Berpengiduan kami sekali masuk ke karina kula-kula nami. Pun nami tinampunan, hula-hula nami, Utagalung, Mungkur, Simamot. Menyampaikan selamat berbahagia ya sama panagolan kami ya sehat bahagia sama Lae sama Ito selamat ya Ito ya Lae panjanglah umur Ito panjanglah umur Lae sonehomahu bain nasyam amang pitu batu anggawau sa bola pak sa bola si malungun alana omakku baru berubah tabun 1000 do. Jadi pananggolan nami tadi ada nasihat pendeta saya dengar tadi ya. Kalau kalian mau berantem berdoa dulu katanya. Ini falsafah yang sangat luar biasa. Pananggolan langadong keluarga na sempurna. Langadong istri na sempurna. Langadong suami na sempurna. Langadong si matua na sempurna. Langadong eda na sempurna. Tapi di keluarga itulah disempurnakan. Kalau ada masalah, dibicarakan baik-baik dan saling memaafkan. Jadilah keluarga kalian seperti keluarga di Nazaret. Saya tahu selama ini Nelly Katolik ya. Kau sudah bagus di Katolik, bagus sekali. Tulang mohon semakin bagus lagi di GKPS. Ya, udah bagus kau selama ini di Katolik, tapi kau harus lebih bagus lagi di GKPS. Iuton parinangan. Nanti, tadi udah bilang pendeta ikut ya. Buan pada kolada, buan gereja dah. Hari Minggu gereja nih mah. Nanti, jadi ay mahata idokok kanami huban lima. Saya mah, saya pasu-pasu Tuhan mahita. Alat surata, luboy patanaw-naw mangon, tulang na may situ morang. Lumobil pala tikyo di hamuna, amang buru nami. Son imabere nami. Nay nidok ni pasana dua mandokon, sinuan bulu benalas, ibon pertuturan ban horas. Teman nay situ morang, ima patataw kau, ima tu hamuna. Lumobi nang berekon, burjudon. Asa di bagas sa tikyon, bere, dot, hamu, bere imahila. Di bagason, sana marohamuna. Sokonday niay, unang dua mordoan ituak. Atok ama pidade menisi, ima pertemuan mo bagat itulas roha. Sokon ido ni upasa mo sekolah hamu, asam di gunung, ikan di laut. Bertemu dalam kuari. Atok di hamu. Daw si atar, sokon di nangison, ima huta ada garnon, ima Tanjung Beringin deh. Mempersatukan hati dan pemikiran, haruslah Tuhan disandarkan pada dirinya. Harus Tuhan memberkati di dalam kekeluarga, menempuh keluarga yang baru ya teh. Atong di bagasan pasu-pasu Tuhan mahamu. Mertua jalan lilin mangaulu teh. Atong giring-giring gosta-gosta di luar tua. Saya atong pa mengiring-giring mau apa anak itu baru. Atong di bagasan tiko kamu na.
Upasa kami maneng ulus 5 tulus rambu. Anggia tumorok ma. Aka paporan muna sogot. Tumorok ya kahagabeon di hamuna. Sada mahamuna. Doon si matu hamuna. Doon hamaranggi di hamuna. Asa denggak ko. Atong ijabu yape manau boto. Riawatmu. Burjudo ko bere. Atong burjudo na marwatangate. Atong bersama minan mamuate. Marsitu kolon. Songon robean. Bersaminan songon lapak ni gaul. Atong songon ni manong pasat kami. Saat ni sulun masak tupiat 300. Saya saat kau leleng bangur. Hurpa horas. Itu aku tuat tadi bata. Horas memahami. Songon ni mahata. Horas. Ula-ula na poso hutagalo. Jadi anggo si pasa toko Tuhan musonare. Pertama menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Hebat suatu. Molo hata aka pasu-pasu mulai na sana sugut ngagudak kia kubigi. Wala sa partulu pa itu pamuy hatani aka pasu-pasu siya na tua-tua tanakin. Nga luar biasa mo, kebahagiamu. Jadi molo ber kamu na berpendidikan doha mo na dua. Jadi pala gurang-gurang pedohonok kuhata Tuhanmu. Alana hamu nga berpendidikan. Walang melaksanakan nama. Jadi tungoti pehatakku. Terutama lah nih waktu nang mengiditon. Basta itu ama memberkati mamasu-masu selalu rumah tanggamu, rumah tangga baru. Soni masih donokku. Lai molosong kami marga si Mamora atahonon nami sian hatani di Batado. Hatani di Batana madok di Amsal. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. Jadi berkeluarga agak murah apanya? Murah payah. Kalau tidak ada didasari takut akan Tuhan, tidak saling pengertian. Tetapi kalau ada di dalamnya takut akan Tuhan dan mengenal yang Maha Kudus, mengerti firman Tuhan, maka suami istri pasti akan saling mengerti. Dan banyak di sekitar kita yang harus kita hadapi. Keluarga kita dari pihak suami, keluarga kita dari pihak perempuan, tetangga kita sekeliling, bermasyarakat di mana-mana, ya, di pekerjaan. Jadi kalau kita takut akan Tuhan, saya yakin kalian lebih berhikmat daripada orang lain. Amin. Amin. Jadi kedua, Tuhan Yesus yang berkata, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka sekaliannya akan ditambahkan kepadamu. Itulah yang dapat kami sampaikan dari hula-hula Naposo di Mamora. Kami serahkan kepada Dia eksi bulbuloni Hutasi orang huroni Di sini parlani aku Sisi ngamarajai Dia oldo borunai Boru lobi anauli Dungi tarbudara kui Subang naso galau sari Rajana sian bakara Raja di bangsa Batagi Uju mangaro bangsawi Murak tunak punasai Boda dohot tonanai Ikon ingot dirohai Hitana tinarikana Kaihuto maninonai Asari gading-gading na Maho di sina Ay sama perlambu alena Asari gading-gading na Maho di sina Ay sama perlambu alema
singa mangarajai di haldo borunai borulo pianauli du gitar buda lapui subang nang sogalau sari Rajana sian bakara Rajani bangsa batagi Buju mengalu bangsawi Murak tunak murasai Boda rawat konanai Ikon ingot dirohai Hitana tinarikana Kaihuto marionai Asana gading-gading maho di sini Pai sama berlamu aleama Asana gading-gading maho di sini Pai sama berlamu aleama Tubuh mata terlena Jaloko si alagut Pidukan di dapat jolena Ilu toro di dapat budi Ingot ta ingot ma Udang malupa kita di sini Ingot ta ingot ma Pidukan iyo putai Polo ta irano alema Di jama sonario Dunga macam marago da ama Namasa di tikio Udang ta berengi Jalan udang paru kamori Asa atau telinga kita sudah tu jolohano Bangsa batagi bangsa natara baritai Tung macai togu doi di parana tori Marat mar dongat tubuh elek musim mar borui Soba mar hula hula di madalian na tolui Marat mar dongat tubuh elek musim mar borui Soba mar hula hula di madalian na tolui Jaman sonario Nunga macam maragam damang Namasa di tikio Udang tak berengi Jalan udang paruh harmoni Asa atau telinga Kita sudah tu jolohano Bangsa batagi Bangsa natara baritai Tung macai togu Doi di parana tori Marakar dengan tubuh Elek musim mar borui Sebab mar hula hula Di madalian na tolui Marakar dengan tubuh Elek musim mar borui Sebab mar hula hula Di madalian na tolui dia corong neking sana. Nyot tulang. Oh, dia Isot tulang. Isot.
rohami manopa kahula-hula namin do tulang namin. Asa saat dia kapas-pasunay. Kamu mah opertusi amang. Mahalak. Ya. Iko binang si hira-hira mandirako man mandirako. Iko binang si hira-hira mandirako man mandirako. En muy ambiambu sinarumano kita-kitamu si mata orang. En muy ambiambu sinarumano kita-kitamu si mata orang. Iko binang si hira-hira mandirako man mandirako. Mari, mari bako tengok ulang ko biar ulang ko mela. Si tua, si penengah, si ampun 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 nanti. Si tua, si penengah, si ampun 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 nanti. Iko binang si hira-hira mandirako man mandirako. Mari, mari bako kudilo ulang ko biar ulang ko mela. Alokitkan tersangkat tersedia ikayu rurura yang batu dirmotan di bulena di cuma di rumah mugonggong motan di bulena di cuma di rumah birmotan di bulena di cuma di rumah mugonggong motan di bulena di cuma di rumah. Saat kamu tuh berkimoton Nina. Dua. Songan lima tulang. Melape bagi na yung naboy terpetuba kami. Tapi oda. Permusi nami. Hatani nama tu ada mandokon. Tinawin na mual tiyo tu ba panuhatan. Beda mang masih tiyo itu yo ilas padomu matu asahatan. Kita mengalu saling sahabat bukan orang sadar. Orasma tutu. Di sini kami datang tulangmu memberikan ulus. Ini adalah mesti kau yakini ulus ini teriring doa. Melalui ulus inilah doa kami kepada kau kiranya ke depan dapat sirokap nitondi yang sesuai dengan kehendaknya. Ya, jadi melabagian peboi olosen ala pak-pak kami asa songon hatana tua-tua madohonon nami si titi man nasi kopa golang-golang pangrahutna. Molotung songot dia peuloson na boy terpasatami. Anggiat matuhatta mantongani pas-pasuna. Matu tulang. Pasad, olos mungkin. Hidup. Allah. Nang pola marmusi ona sa saat dia kapan. Allah tulang. Oke. Las maroham bereda. Makela, Bapak si Pipin. Hujung maha Bere kami nion ulannya mang buron. Dang sikop ulanon moloso di luar kamu. Atong tangan nabi atong tuang tadi bata. Sangket tu colon nyarion. Dilian di hamu ditapai di hamu bisok. Dilian gajang ni umur. Lam situ hipas na hamu. Asa gabe boy tung sikop na dia ka mangulahon-ulahon para datani. Di sonip sa tami ulus na gajang. Siang giat marhitehon tang yang nami akka hula-hula muna. Gajang madiak ka umur di hamuna. Dohot storok rabu. Seitirop ma akka pinopar muna tu jolon nyarion. Atong molotung songono penaboy terpasat tami luson. Asa gabe songon hatana tua
pinatik kujur mainna tuturun tapion tungtu dia pH mangalaka setu sima dapotan parsaulian Matutu. Pitahulan nawi John, halani nakin, mamulak, di bahu pangan batan. Aun naman natadi John, ay ma, terima kasih ma. Jadi hubani berenami, selamat ma menempuh hidup baru. Saya tongtong manasiam, iramoti Tuhan, keluarga yang takut akan Tuhan manasiam. Jana ke depan ni maranak perburu manasiam tene. Ay masa tongko nami hatulang apurba. Terima kasih ma. Zuhur ibani nama wakili pariban nasiam inang nami mamatua ipada suau. Jadi alanyai malah suhurta martonga jabu abang anggi namion. Alanyai marpesta matongok kita marmalas niur mahita. Ita baitua mahu ita pasu-pasu. Setong-tong ma ibu kita ibani tongkol nami. Ase keluarga sitirua ma keluarga ni sanena namion. Sonai ma, terima kasih ma. Maulia. Nabar julu suhali tamahi tamadok mulai te tumat tade bata dia sidohot holong rohana. Natongtok kita deramoti. Hami akatulang muse di bagasan hai pason sahat tuingaranon. Suang sangoni hamunan keluarga saluna huju pakok kami di bagasa keluarga merdara ruloto sedario. Tong di jongjong itu hata lumowi teh pengantin tong marlas roha halagina dua. Na berjolo sehari itu saluhut keluarga nilai nami. Las roha nami mariaya yang todi nami. Hatane nama dua, nama dokon, tam na do tajomna, dos nitahi do gogona. Ubere kami di dos rohamu. Jongjok kamu saluhut na kalian nami, lain nami, doha kabere nami. Asimarohan itu hat disadani rohamu naon, marbungaram ma gorne makela nahina. Hei matutu. Martangi yang doa kami itu amat tade bata sesaluh na ulot to sadarion. Tau las roha dehita jala tau hasangapon di tuhata. Molotung pesongonon mai kehadiran nami si anak katulangmu saluhna. Nasi aku tadoh nadong nadihuto. Dang adong hota behami lak kadoh pikiran nami. Tung songonod do penabuhi di tikion. Las marohat tadi si. Asimarohan itu pudi-pudi ni hari. Tong-tong masa dari roha dot holong na siya tuhat tatabake dihita namar hula-hula buru. Dilay nami dohot iboto nami. Lae huboto hami dong basa dari on tunglas siya maroham mariaya manang todim. Tabba masa dari os sada tukot di keluarga nilaiku dohot ibotokku. Asimarohan itu hal lain yang tubudian ni arepe. Itabay Tuhan makahe pason. Jorgit ni daging do lanak kanasing. Asaboy parumuruam mo rumatang ka na baruon. Ajar-ajari om mo dito nga ni bagas. Lumobi dito nga ni huta. Dohot akka di inganan nasing. Las loroha kuno torisadadi narolay kuno ibotok kumada botok kami tu jab. Kehadiran on. Las maroham disi. Di namar rumah tanggaon, dang arong na cocok. Unang irip po arong na cocok dah. Dang arong na cocok. Sudah nepa cocok do. Onne siap berakon. 40 tahun marapak do to. Rakyat cocok kami, nepa cocok kami do. Ahabe kami pa cocok kon holong nasian tuhata. Age bele ko sinamo ni burukon, unang irip po, manuhor baga nai daw. Manuhor hahurangan na do. Lengkabi ma hahurangan na da bereda. Songoni do dang gudang, anggo jamitan naking agudang. Tetaplah berdoa kepada Tuhan di dalam kehidupan, pakailah kasih Tuhan. Songon agad jang ma abang. Sadahata bahidate.
nyono olahraga don 5 menit. Jadi mau lihat mah, kami siap tulang tabu 1000. Perjolo minta maaf sebesar-besarnya. Tu pinopar ni na baru nami termasuk tulay nami. Basongoni tung nasongonope ala musim obak sian gaul tuharang gaul. Ido asa songono parro nami. Tumpe kami mewakili lasmaroham. Ate dilay nami dohot iboto nami sa luhut na. Tarlumobi ilay nami dohot iboto nami bibo. Jadi di baga sa tikyon, di ko komuna to kami. Tulang purba tapu 1000. Malas sugur nami. Huidah nami na siyam marbaris. Berarti sada uhur na siyam. Songon natin ni namatua. Balitang mabagabe. Tumudalo si taduan. Ari na siyam magabe. Diar huidah na siyam panami. Marsi Paulo Luan. Matutudo. Kubani lain nami. Dohot boto nami bibo. Malas sugur po to. Agepeon na paling kecil. Yang paling besar. Sudah. Udah. Belum kan? Ya pasti mengikut bere kami. Karena apapun. Kalau yang paling besar belakang. Duluan yang paling kecil. Pasti yang paling besar. Secepatnya akan diberikan Tuhan. Jadi kalau menyampaikan ini, langsung dulu tulang. Masa tamu baca, kalau ulos pribadi pakai musik kita minta. Iya, nakpalamar musik ate. Nakpalamar musik. O tonggo doon. Iya, pas. Lain Ya. siya boras pir. Ini baru-baru tuh. Lengkap juga hadang-hadangan. Dan ingat, pakai hadang-hadangan ini setiap hari Minggu. Untuk memuji Tuhan. Utano dairi, nalau pasaton ulos nagajak kami. Bay ma arang-arang dairi. Si tabi juamang. Ala di nang sopak na sugo manotor. Rodohan namin na manopa-nopa na siyam. Olo. Ayo, Iya. mana syukur. Bay para Iya. musik. alane todong barutu pe siduk korjaon maruk mangat beson unang termula na siya maruk mangat kita kikomeson ima pangkituan malas suhur asal mangama malas semuhur beda siya iya permusik neng berhak mak manoba todongon unang terlalap diarta portibion bay musik na satu hey.
sikop mabai tiho magopa domorong-orong ai tuk dode batala sumari hongkong Ido todo holsomu Ana kombiar satu Di tata dompet dangolamu Tidak ada sahidmu Dia pula rohamu Pula onda jati ula anak konmu Sajud di marohamu Satu kabeli luhong Pusana ilu-ilu tidak marsak kalau dosa Ido Santa mamang tuso Mana tahu lobi Udang lalat di arta portibio So binoto Marujuk maruo Sai manatang tugi cantu sambulong Na manotong hason ang ati hosude Togu geleng di manada Harjaon di debata Rakpahalo mangguruho Hata di debata sikop mabai tiho Magopa domorong-orong Ai tuk do debata la sumari hongkong Ibo todo holsomu Ana kombiar samu Di tata dompet dangolamu Tidak ada sahidmu Dia pula rohamu Pula honda jati ula anak konmu Sejut di barohamu Setunggal beli luhong Macalo, pardosa na godang Kaya pusan na ilu-ilu Tidak marsak kalau dosai Loman jalan di dalam bi Sedonganan di Tuhani Doho di pardalanan bi Sedonganan di Tuhani Doho di pardalanan bi Jalan bersih nahon horas Musik Baik Mbak Amang Hasatan Naila Sepadomu Mas Sitio-tio Nai Iya Lele kita mengalu Say sahabat kita horas ma tutu Asibik kanami Persoting, iya. Iya. Om malay, pakon hambo to, gotong pakon bulang sayur matua.
Meja bani panorang sadarion, domma mancalo pasu-pasu, partongas jabuan, panogolan nami niombah nasiam. Pangarapan nami, sayur matua manasiam, manogu, nogu, pahoppu. Matongon. Iya. Ubani berena siamba pengantin. Angko secara simbolis mara. Simbolis, iya. Petena sam jolot mutur jona si. Iya, sedang kamera. Ase tadi ada persloting. Iya, pas. Yotoson nasyamba baru kini zaman nasyamba on. Ijalo hita. Iya, om malay, pakon hambo to. Gotong pakon bulang. Isa bani panorang lokan, doman nasyam, mancalo pasu-pasu, partongas jabuan. Harapan nami, tulang nasyam, anggo sidalahi, jadi bapa matene. Janah anggo daboru, jadi inang ma. Ma tangga nasyam. Matongon. So kita ma. Ulos serbang. Iya. Godok kadangan lah. Iya. Boy simatahon atta. Zaman nasyamba gotong dohok bulangnya. Gotong dohok bulang asa Tohonan di sana naik. Baik, persoting buat ate pas. Ma, iya, terima kasih mak. Lain nami si libertene. Ijole ibu tengihan nami doham. Ang gotong ko nami dup ko si surdu ko kanami ulos buat tingok pamot tingok ko ba mo mitor darami hamma kasamamu asi mitor malas ko ma uhur nami totong niham pakot tulang niham boros tenger asi tapehon asi sono peter bet tulang pakot tulang malas mahur majalokon ika boros tapangyan. Oras. Atur na sama. Oras. Iya. Pertama-tama kami dari keluarga Tulang mengucapkan kepada Epen dan Boru kami, selamat berbahagia, semoga diberkati Tuhan, jadilah keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Iya. Di dalam berkeluarga ini selalu banyak pembelajaran. Tidak sama dengan kita sekolah. Kalau kita sekolah SD, tamat SD dapat ijazah. Tamat SMP dapat ijazah. Tamat SMA dapat ijazah. Kita kuliah tetap dapat ijazah. Tetapi di dalam berkeluarga ini kita selalu belajar, tetap belajar. Di dalam itu kita belum ada suatu instansi yang memberikan surat tamat berkeluarga ijazahnya.
Oleh sebab itu, di dalam berkeluarga, tetaplah belajar, dan belajar. Cuman itu yang bisa tulang sampaikan kepada pergulan kami dan buruh kami. Semoga cepat dapat momongan. Panjangkan umurnya, dimudahkan rezekinya. Terima kasih. Jadi, malas mauhur nesiam leh, doma tambah bilangin i rumah nesiam, tambah ma hasoman nesiam mararih. Ibagason malau nesiam, mengajari buruh namion, panogolan namion, saya rumah tua nesiam, asidong pahiu panogolan namion pakon pahopu. Tambah sehat maham leh, tambah sehat maham boto, malas mauhur nesiam. Saya dohar ipasi-pasi Tuhan, tong-tong keluarga nasiam ijon. Jadi senama bani nasiam boto nami pakon lain nami. Buat panogolan kami liber. Jangan bersedih Pak, masih pandang ke depan. Kami harapkan selepas ini mungkin kamu lama, ada yang ditunggu cepat, ada yang dikejar. Jadi ibaga saya malas mauhur age panogolan nami liber parpudi sarupa duga panai. Minta kepada Tuhan, Tuhan tolong tunjukkan jodoh kami Tuhan. Berikanlah yang terbaik untuk saya. Jangan minta jodohnya ke Tuhan, jangan minta jodoh ke tulang. Tapi mintalah, mohonlah ke Tuhan. Tuhan mohon tunjukkan siapa yang terbaik bagi saya. Jadi bagi saya malas mau tong-tong. Sehat-sehat ho di Jakarta. Selamat dalam pekerjaan, sukses selalu. Iya. Jadi cuman itulah yang bisa tulang sampaikan pada saat ini. Terima kasih deh. Dalam keadaan sehat kepada panagolan kami dan buruh kami, selamat menempuh hidup baru. Zaman sekarang ini banyak tantangan. Akibat dari medsos entah apapun itu, jangan salah gunakan medsosnya ya nak. Jadi seperti yang dikatakan tulang tadi, belajar. Lifelong education, belajar seumur hidup. Jadi kalau masih hidup tetap belajar. Iya. Ya. Jadi selamatlah untuk anak kami. Apa yang dipersatukan oleh Allah tidak dapat dipisahkan oleh manusia. Jadi Iya, apapun betul. kata orang, kalian tetap satu. Jadi hubani eda, dohok nasi besan. Malas mahur nasiam eda. Sehat manasiam sehormat tua. Alanya dong dape panagolan namin na lape marhajabuan. Usahakan sehat, aseboy hita homa, sonon marmalas ni uhur. Anggoro makin hata ni panagolan namin. Kepada panagolan kami, jangan patah semangat. Tuhan telah menentukan segalanya. Jadi yakinlah, kecuali tadi kau kalau jadi pastor, enggak ada pasanganmu. Kamu tidak pastor, pasti ada pasanganmu. Yakinlah, pasti yang terbaik diberikan Tuhan. Oke Pak? Iya. Oke, selamat dan terima kasih. Mungkin pertajung berinon, arang do suku-suku urna siam. Ay masay dohot siyo berinan. Ina siam. Auma sarina jamu ni purba sa langit. Disimpang kinalang di sinar baru. Dia udah para suku-suku. Ya, agar kato, dam. Ase huboto, bawa apa yang siya may, umay siya pitu batu, ako siya pitu batu, sa loko ita jubariginon, tentong namin doon. Tapi ang ko, laka ni paliberon, ako hanami tulang doon. May boto bibo. Selalu do hanami rup. Jalan niya, bersih epen. Tahu betul kan? Sama tulang kan? Jelas kan? Jadi nami ondos sa pesan nami tulang. Malas ur nami. Kalau di idah nami do sisilan na siyam, siliber do memang yaras. Ya. Bapak mon paliber doon. Mamak mon makliber. Tapi ada baiknya sama-sama kita berdoa asemito berjamu para kulan nami siliberon.
boy ihut to son hanima. Ate, bagi baru kami baru-baru itu, saya orang Tanjung Beringin. Yang jelas dan tahu saya memang orang Tanjung Beringin, Merketondang. Bapak tua si Halpen saya. Kalau memang si Halpen, baru di Pitu Batu sama yang punya kedai. Tapi kalau di Simalungun, nah ini si John diakui itu. Kalau memang saya di Simalungun, tulak si Eben, tulak si Liber. Jadi udah pala sukun urna siyam, ay pijil makatuntang na sa daon, rabungan ni si Langit. Ang kuha namin, boto, lahe, kumain na siyam, keluarga gadupan, agi apian, mereka gersang. Jelas ko pa buha, ako au rombongan ni purba sinar baru daw. Gi masiron ni Tuhan itur dapo rokap. Manang tudi bahwa mangalaka di pas-pas Tuhan masudina akan nani duli tangammu jala diramo tima hoda di berda. Di hamuna pangantin na dua sidohonon nami tuhamuna na dua ima ingot tamuma hata ni Tuhani ima na pinasa ni na posona dihamu siya tonga-tongo ni Gari dohonon na disi dang jadi sion ni Jolma Molo so sinirang ni hamatian ima ingot tamu na dua dah jadi disok kami tulang muro ima hatajung beringin hami itajung beringinon oma hami tulangmu ro saluhuna ima na mga dopi akka ulam muna matcailas rohanami ala naong dapo rokap hamuna. Jadi lehot tuhamu kapacamotan nalomak dan ditebay hamu kapacarian terlumumnya hai pason na siat Tuhani. So ngani masih dulu nami di hamuna mau lihat ya mak. Na perlu bisa hali hanami makatahon terima kasih kubanin na siam namberudo makela ijalang lupa tongon na siam mardilo hanami bani pertongah jabuan ni panukulan nami bani panorang sadarion. Halani ay malas mauhurmu amperu tambah sehat manasiam sayur matua manasiam rosidas markopu rosidas marnono sonai homahu bani pengantin baru selamat menempuh hidup baru mahu bani nasiam ben nasiam matongon rumah tangga nasiam na marhabiaran hubani Tuhan ay mahatanami terima kasih ma. Iya terima kasih terpuji ma Tuhan bani partupuata bani sadarion das bani boardnya Rion boy DP sehat hita. Jadi pertama iha tahun nami hubani pariban nami si Epen pakon anggi nami berutu selamat menempuh hidup baru selamat hidup ribut rukun semoga bani perumah tangga nasyam boy sehat bahagia boy maranak marboru sampai marnini marnono. Jadi harapan nami anggo dema marhajabuan boy mahomani jadi wakil ni kela anggo dong pesta-pesta ni purba silangit Roma depen. Oke. Ase dong hasoman nami mangodorhon todong ta purba silangit. Jadi hubani KKP pakong kela lah sehat terus dah sehat manasiam kaba malas mawur nasiam terlebih kela ase boy pay mahon bos nasadanarion marmalas ni uruhita terus bani perdalanan ni golu sonai homani bani pariban nami Liberty Sarman Pitu Batu. Tolong ya dek. Masih ada purba silangit loh. Baru purba silangit masih ada. Masih ada. Jangan gitulah. Mahal Mahal loh. Apa-apa loh. dipilih. Tapi kalau tanya dulu sama Enang Tonga boleh apa enggak. Jadi harapan kami seperti sebelum-sebelumnya juga. Boy ma liber. Marmalu maho. Ma ase boy homani taba malas suhur ni kakak pokokela dah
saya hoi para toan, homa makopok genupan anggianggimu, adik-adikmu, sonai homa mengontrol nasi kakak, bako kela ijon, homa tumpuan, AGP, nah makana, mengerusi makan, oke, mantap, sonai mahaban nami, adong nama debay. Iya. Iya, ninuhur pada ulos holong may kan. Kalau yang Sonari huso salima ganu perlahohi Aldo hape na sala sitong do podamu Gawe jalo kuma ganu pale pagi Mana roma aku laon ibai torik dia
mercelebari, iya nan mercelebari. Masih bala pintangan boto, masih bala pintangan boto. Ijodo alisonari dah boto, ijodo alisonari. Iya. Alan niya si hol mahanami ro manupan nasyam asabar baris manasyam. Iya. Malas dohur nami manungkur nasyam purba silang ito. Si jalot titimaraktup. Anggoy silimakuta. Anggoy jay amuda nasyam. Alana mardala ulos tohonan nakin. Ulos tohonan ko si malungon. Ulos pasamot, ulos sela, baru namangihok nakin nasa pulutuloy, bitor na siyam do masuk. Ang ko isilimakuta. Iya. Tapi ko John, alam ko isilimakuta, namanogo boru do. Tapi ang ko John, yunoy na siyam do pangituan nami. Na siyam do manogo bebere na siyam mo nakin, hujay, ido ang ko ada tison. Age pegola na siyam do parpuri, na siyam manipuli, ganupa korja sa darion. Alani sinong kitortoron, unang menterula na siya, marumangam mahitak kinison. Ang ijabo ni na si Tontokon Pitubatu. So kanima, hatanami ho na siyam, alani, tidang ma, do penganten. Wara maitali. Parmosek. Yesus kekasih jiwaku, tiap langkahku, dohot segala puji dan syukur musikna. Iya. Buat ton nama. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan ganda ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih.
di dalam. Maka tahun terima kasih hubani Tuhan. Alani iberedo panorang na jenges lang rohudan lang homamila sari. Jadi terima kasih mah tahun aku hubani nasiam botoku edaku purba silangit nahasar sinar baru sunai age botoku silangit na adong ita jung baringinon. Sunai age anakku parumekku paribaku haganupan ase sehat-sehat mana siam age bani nalau mula petokin nari saribu dolok panginduan nami riak mangan mahita ijon pakon ni tondong nami marga brutu tonggohon na siam homani hanami bapa inang age pariban nami parumen nami anak nami ase sehat-sehat homani hanami marmudu-muduhon panogolan na siamon anjana tonggohon na siam homa panogolan na siam si Liberty Sarman Pitubatu ase podas koma dapat pendamping hidup adong do namin ijon nakin baru tulang na no kanu sukun jadi parumekku mahoniku alodon ini ya ibalosi parumen nami do nakin halani on naman do parumain pupus na siam na boy alopan legan ni pahopu nama sigu makelana manggo pahopu yalop kan jadi dong lepe sadanari baru tulang ni siliber ijon jadi terima kasih mah hubani nasiam sehat-sehat nasiam haganupan nini upasa si malungun sonon boras nasatumbah iboan ku Jakarta horas mana siam haganupan tondong nami pariban nami parumen nami anak nami itu pagi naibatata Ay matongon Lao ito kuna si tulang omba berenaon asehok mertonga di jabu setia sampai akhir. Iutok kita. Iputar. Sampai tolu hari. Putar lagi. Sehari dari. Putar. Iya langsung. Paida. Langsung terus. Campeón nasa boros tengeri. Itapeho boros tenger. Lagi. Minum aik si tio. Ma. Lagi. Iya. Angkong nga mula mari kita uson.
Terusok kita acara parada tota. Mendaikan kita marga berutu, sukut, roke misen, asal seteruskan peradatan. Kami ke sukut dai, roke misen. Jadi upasah tami mahona siam. Simatuarami marga berutu. Romana siam asa tapasikop. Roh kita misen,